Cina tipe ureueng Aceh, nyoe lôn peugah. Ban taeu gom si luwa nanggroe di, dari India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina lom. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban taeu putéh, peue ureueng lé. Teuntèe basa Aceh peugah, Masya Allah. Ya kan? Ha, maka Cina awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na deungoe. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyang ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang tu. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allah maghfir lahu geuluwah kubu. Tak raya Abu Pantan. Meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka Cina awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika deh. Nyang lukit leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cuma sapeue hi ni. Tak tentang nyoe peue. Nah, hana doh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe Teungku, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh di Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kanto-kanto uroe nyoe, neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh, kecuali awak muka bodrin nyan jalan. Awak muka bodrin nyoe bahasa Aceh, piôh, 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 bang, piôh, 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 ndak salah, bodrin, wah, tageumpang, tageumpang. Sia, wah, tageumpang, blai buka, blai, sia. Tu dapat tahu lah, dapat tahu plastik ju. Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u peniti keunan. Ban neupiôh bak toko ponsel. Neukeucak ni inong dalam. Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek? Enggak tahu. Kuat di. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe yang sangat lôn dambakan. Isok lé pena, lôn pih lagèe nyan cit. Namanya isok pena lôn pih lagèe nyan cit. Puagam ke itamah aju-aju ngku. Itamah laju-laju di ilong nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di pena bak keuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusuet rok-rok. Di puagam lheueh kejadian nyan ceurui beurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu, ilawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong, deueng peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh, teuh seupôt, duek i keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tu. Makan korban haba mameh, ya kan? Ha, ipo agam dia bui beutôi beurangkat. Nai wo ni, ipo inong nyang urusan ikut. Jadi korban haba mameh. Tanyoe Aceh ni jameun ka Aceh. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe meunyoe pulan, nyoe meunyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe meunyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh-éh gaji 10 juta. Ikai bak kudang-dang hana dum na gaji. شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. وفي آيات أخرى: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحبني كان معي في الجنة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Puja dan syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Taala. Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe nikmat nyang paleng rayeuk. Nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Dudoe nibak nyan geuboh nikmat iman, geuboh nikmat Islam, geuboh nikmat bermacam-macam adalah nikmat umu neubi lé Allah. Deungon umu nyang panyang, dari mulod nyang ka sampai keu mulod malam nyoe, geutanyoe mantong neubi umu lé Allah dan mantong neubi sehat. Nyoe pih cukup bermakna, sehat, teubanding ngon nikmat-nikmat nyang laén. Padum na le syedara-syedara geutanyoe nyang rumoh ubé raya, moto geuh cukup hebat, peurumoh geuh putéh meukilat, tapi gobnyan sakét stroke atau kolesterol atau peue keu lawét nyoe DM, darah mameh. Ureueng nyang ka keunong darah mameh sampai na nyang ka payah koh gaki, payah koh jaroe, sapeue han jeuet pajoh lé. Jadi payah taboh nan DM dang-dang mati. Alhamdulillah, geutanyoe sehat neubi lé Allah, ka troh bak teumpat nyoe, sama-sama dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ha, nyoe leubeh-leubeh malam nyoe, malam Minggu. Ha, biasa malam Minggu di Banda Aceh cit hanjeuet meutajak, pih peunoh ureuëng bak jalan. Lôn tuan kalon uroe nyoe beda. Kalon hana that ramé lé. Sabab meunoe, nyang leubeh-leubeh nyoe geutanyoe akhir tahun. Akhir tahun biasa menyambut tahun baru cit brat ramé. Tapi kali nyoe ka meuhi kureueng bacut sabab na ulang tahun tsunami, lheueh nyan diulang lom tsunami rupanya di Jawa. Ha, dan di Aceh hana rab até teuka hana cit. Ha, hana tatuoh kadang na peureulée ulang lom geutanyoe. Ha, proposal peugét beujeumot, insya Allah trok lom tsunami. Tapi tameulakée bak Allah, pakon geupeugét bala di akhé thon? Pakon di akhé-akhé thon le bala? Rupanya ada ureuëng boh jakeuet diperhitungkan akhir tahun. Jadi akhir tahun meunyoe geutanyoe na taboh jakeuet harta tijarah meukat, berarti akhé thon peunutôp buku. Nyang keu Allah Taala sigoe-goe geutôp lé buku sigoe-goe. Tôp buku Allah. Ha, karena le maksiet geutanyoe geupeugét bala lé Allah. Mudah-mudahan di Maulud malam nyoe talakée bak geutanyoe, talakée lé geutanyoe beujauh bala ukeue. Ha, beutateumeung taubat, beutateumeung ibadat kepada Allah. Dilikot nibak nyan, seulaweuet serta saleuem saban sabe hana pre-pre geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beutroh beuneulipat gandakan kepada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga dan para sahabat, juga kepada seluruh tabi' dan tabi'in, juga kepada seluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid atau ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin beserta ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh gurée-gurée banmandum, abu, teungku, walid, ayah, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan dayah atau pimpinan-pimpinan balée-balée beuet. Yang mulia dan yang terhormat kepada dua droe Pak Geuchik. Ha, nyoe aneh gampông dua droe Pak Geuchik. Ha, kepada dua droe Pak Geuchik gampông geutanyoe, ha, Pak Geuchik awai ngon Pak Geuchik barô. Ha, Pak Geuchik awai ka abéh masa. Tapi Pak Geuchik barô nyoe mungkin ukeue ilantik. Tameulakée bék ilantak sagai. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada sekdes atau sekretaris desa, juga kepada seluruh perangkat desa yang na di Tibang nyoe. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika meunyoe na hadir. Yang mulia dan yang terhormat kepada rekan lôn tuan, adoe lôn tuan Teungku Takdir Firida nyang ka lheueh neubaca Al-Quran bunoe. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi yang na lam gampông Tibang, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat. Yang terakhir kepada teungku protokol nyang ka geuprotokoli ulôn tuan. Hadirin yang berbahagia, nyoe lakée meu'ah su kureueng paih bacut. Nah, karena ka mulai Maulud phon uroe nyan hana pri-pri, insya Allah nanti habéh Maulud baru piôh sigoe. Geutanyoe malam nyoe na kheueh sebagaimana tasampaikan bunoe, geutanyoe adalah dalam rangka tapeurayeuk Maulud Nabi. Ya, peurayeuk Maulud Nabi. Geutanyoe uroe nyoe na ureuëng mantong, mantong malah lam lôn kalon bak media sosial, na ureuëng geutanyoe nyang di daerah Banda Aceh nyoe nyang mantong pemahaman khanuri Maulud bid'ah. Ya, bid'ah, artinya bid'ah sampai hanjeuet peubuet, hanjeuet khanuri Maulud. Padahai meunyoe taeu lam Maulud nyan, ureuëng nyang jeuet keu bermasalah bak khanduri sagai. Bak khanduri. Ha, maulud lahé makna maulidin, anak yang dilahirkan. Kullu mauludun yuladu alal fitrah. Tiap-tiap anak yang dilahirkan semua dalam keadaan fitrah. Maulid artinya anak yang dilahirkan. Jadi makna maulid Nabi artinya Nabi dilahirkan. Nyang jeuet keu beungéh ureuëng kon maulud lahé Nabi. Nyang jeuet keu beungéh uroe nyoe hai kon mandum bék salah. Nyang jeuet keu permasalahan uroe nyoe adalah masalah khanduri. Khanduri beungéh, keu khauri beungéh. Dan meunyoe taeu dalil-dalil ureuëng hanjeuet peugah khauri nyoe, dalil nyan cit dalil kriet sagai. Meunyoe ureuëng hana kriet, aci neukalon nek geutanyoe, Abu Syik geutanyoe jameun, 3 buleuen sigohlom Maulud ka geupeugét persiapan, ya. Geucok manok geukurong, geucok kaméng geuikat, sampai meunyoe na pisang geukheun nyang pisang nyan bék ka pajoh-pajoh, ka salôb beugét takeubah keu Maulud. Meunyoe na breueh barô geukeubah breueh barô, sampai di Aceh na ureuëng teulat bak khauri Maulud. Meunyoe di Jawa teungku sigoe sagai Maulud. Habéh 12 Rabiul Awal ka habéh. Tanyoe di Aceh. Nyoe sang kira pekat ukeue sang lam puasa Maulud. Ya kan? 4 buleuen Maulud di Aceh. Hana apa laén teungku, beurangkapat hana. Geutanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, 4 buleuen Maulud di Aceh. Pakon bak preh peusiapan lagèe haba nyan. Di ureueng jak u laôt geupreh buleuen seupôt, ngat keunong kot. Na reuncana geuneuk khanduri beurayeuk. Di ureueng nyang jak u blang geupreh keumeukoh, ka ya. Di ureueng gasien-gasien geupreh na bacut. Tapi di ureueng nyang kriet cit nyan sagai peureulèe dawa. Dan nyang aneh ureueng peugah hanjeuet khauri meulo nyan, meunyoe taintat khauri geuceurita bak geuchik bunoe, taintat ureueng kaya, geuchik ma geuh. Rupanya khauri gob jeuet pajoh nyang bèk geuh nyan peuteubiet khauri rupanya. Ya geurugoe nyang dup tingkat kan. Sampai cit neukalon di gampông tibang nyoe, walaupun hana lôn bunoe, neukalon dup na leubeh khauri. Nyang tapeugah karena mengganggu ureueng gasien, ureueng gasien peuteubiet khauri. Leubeh khauri rab hana tatuho ba khauri. Nyan kalau karap payah dang bak lampu mirah bagi-bagi khauri mulod ukuran. Nyan dup ureueng meukhanduri. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapeugah khanduri mulod Nabi nyoe kan karena gembira geutanyoe, karena tasyukur kepada Allah. Ateueh nama syukur. Bak saboh watèe, Nabi geutanyoe deungku neubeurangkat u Madinah. Di saat trok u Madinah, geukalon lé Nabi ureueng Yahudi. Ureueng Yahudi puasa. Na lôn peugah reuka ceurita? Hai, tanyoe barô trok pajan tapeugah lé droe. Yahudi jipuasa. Jadi watèe Yahudi jipuasa, Nabi geutanyong bak Yahudi nyan, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe Yauma Asyura." Yauma Asyura artinya hari 10 daripada bulan, ke-10 bulan Muharram. Ya, jadi bahasa Arab paling kurang, kiranya beujeuet dia. Ha, nyoe payah taulang that-that jameun. Wahidun, nyoe wahid satu. Keunoe neu. Wahid satu, ya. Nanti meunyoe dakwah, Teungku Wahid Lembu Isa. Nanti Wahid bang ke Lembu Isa. Ilôn adak teukeudi meusilông duek-duek mantong hana peugah haba, teutap Lembu Isa. Maka ureueng lomba lari beurangkapeue ngon lôn teutap talo bak buku. Ilôn adak ilikot dah Lembu Isa cit. Teuma meunoe lôn kalon, Lembu Isa lôn tuan lagèe Lembu Isa rukok. Rukok Lembu Isa Panama, nyang lagot ji Samsu. Di Panama putih-putih Lembu Isa, Lembu Isa. Lagot, ha. Meunyoe Wahid keu Lembu Isa, tapi uroe nyoe nyang gèt maju kon Wahid, kon Abdul Wahid. Nampak Abdul Wahid tuléh. Nyang maju pane Abdul Wahid, Abdul Somad. Ya kan? Abdul Somad ban saboh nyan. Ya, ya Abdul Somad tunggu. Dakwah Abdul Somad di Aceh kan jadual hana meu'oh ka 'oh lé, Pak. Poh 2 malam dakwah. Lheueh suboh dakwah, seupôt dakwah, nyan ban Abdul Somad jak dakwah. Lheueh suboh ijak geutajai ureueng, ukuran hana pat dong ureueng, nyan ban Abdul Somad. Abdul Wahid lé Isya jak hana ureueng. Nyang keuh na beda lah kan. Bukan lé, walaupun sama-sama na lam Quran ni kamoe kan. Abdul Somad na lam Quran kan. Allahus Samad. Maka bak Qul Hu bak penutup. Abdul Wahid leubeh awai sebenarnya bak ayat kursi. Ilahukum ilahu wahid, awai wahid mereka. Man maju Abdul Somad. Ya, ini. Kecuali tabalek Quran. Ngarak Qul Hu lé takheun baru Abdul Somad lé phon. Ka? Hana deungoe lé ya? Teungoh lôn peugah tanyoe beujeuet takmira bahasa Arab, bacut deungoe. Jadi wahidun satu, isnani dua, salasatun, ya, ingat-ingat ka jameun, watèe tabeuet damon. Jadi salasatun tiga, arbaatun empat, khamsatun lima, sittatun enam, sab'atun tujuh, samaniyatun delapan, tis'atun sembilan, asyaratun 10, asyara 10. Nyang gura watèe kamoe jak beuet jameun, watèe lôn tuan jak beuet awai uroe jih, teungku nyang keu lagèe nyan peurunoe bak damon, wahidun satu. Jadi angka jih dari wahid ju, dari satu. Padahai dalam angka nyan, dalam huruf angka-angka nyan, na angka nyang paling terkecil di bawah satu, di miyueb sa teungku. Nol. Nyoe nol kan? Nyoe keuh nol nyoe nyang hana tatu'oh kheun bahasa Arab. Sebab kita nyoe pesantren jameun keu pesantren modern. Sehingga watèe lôn di Arab nyoe, watèe bak saboh watèe lôn tuan woe dari Masjidil Haram, kebetulan teungku ngon kai beurangkat, aneuk gunci kai ba, aneuk gunci hotel. Jadi aneuk gunci hotel watèe nyan lumbôi jih 075, 075. Lôn beudôh lôn jak lakèe teuh bak awak jaga, bak resepsionis, ya. Lôn jak lakèe. Lôn neuk lakèe teungku ban 75 ka tatu'oh kheun, sab'ah khamsah, meusti kan, tujoh ngon limong. Bak nol, sebab hana tameurunoe, hana tatu'oh kheun. Lôn jak bak awak Arab nyan, lôn peugah bak awak Arab, "Miftah, miftah," lôn peugah, "Gunci, gunci." Itanyong lumbôi, padum nomor. 075, hana lôn tu'oh kheun. Lôn peugah teujaroe, lôn peubulat meunoe. Lôn peugah bak jih, "Ha, ha. Ha. Sab'ah khamsah." Lôn peubulat, lôn peugah, "Sab'ah khamsah, tujoh limong." Rupanya icok di aneuk gunci teungku, ijok keu lôn lumbôi 575 ijok. 575. Lôn peugah, "La, la, la, kon, kon, kon." Dudoe teuingat, pakon ijok 575, lumbôi Arab. Rupanya bulat meunoe bahasa Arab limong. Sedangkan nol bahasa Arab, kiban tanyoe peugah? Na tom neu bahasa Arab, lumboi 10, na tom neu lam Quran. Lumboi 10 kan meunoe, sa titik, ya. Man titik kiban tanyoe peugah, bak Arab bukan teuculok lam mata. Sampai han dudoe na polpen lôn cok lôn tuléh. Oh, baru. Ikheun bak lôn meunoe. Aléh bahasa Inggréh ikheun. Zero, zero ikheun. Zero, zero. Lôn seuôt, yes. Hai lôn meunyoe yes ngon no nyan, gohlom lôn jak sikula ka jeuet lôn tanyong. Hai bahasa Inggréh nyang tadeungoe-deungoe jeuet. No smoking, aku cinta padamu. Ha? Salah, ha? Dilarang merokok. I love you. Alah, dah beutôi that jeuet nyan. Bahasa gob. Bukan? Rupanya nyang peureulèe lôn peugah nyoe, Teungku. Nabi geutanyong bak ureueng Yahudi. Nan deungoe. Nabi geutanyong bak ureueng Yahudi, "Keupeue ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Uroe nyoe uroe Asyura." Jadi Asyura uroe keu-10 buleuen Muharram. Ya. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan Asyura? Pakon uroe Asyura ka puasa?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe Asyura uroe geupeulham Fir'aun lé Allah. Uroe 10 Muharram uroe geuplah laôt, falaqal bahra li Bani Israil." Allah geuplah laôt keu Bani Israil. Itulah umat Nabi Musa. Jadi uroe keu-10 Muharram uroe lham Fir'aun. Geutanyong lé Nabi, "Ada apa dengan ketenggelamnya Fir'aun? Peue urusan lham Fir'aun awak kah ka puasa?" Ijaweueb lé awak Yahudi nyan, "Uroe nyoe uroe lham Fir'aun, gara-gara ilét Nabi kamoe bak jipeulét Nabi Musa, sehingga Allah geupeuseulamat Nabi Musa." Na roh cerita rakam Nabi Musa, ya? Panyang cerita. Bèk cerita nyan, han teuma peugah keu cerita Nabi Muhammad. Jadi cerita jih meunoe, Teungku. Fir'aun dan pasukan ipeulét Nabi Musa. Ipeulét Nabi Musa, trok Nabi Musa bak binéh panté. Trok bak binéh laôt. Watèe trok bak binéh laôt, hana meuho peuluwang lé. Rupanya Nabi Musa na tungkat bak jaroe. Watèe na tungkat, Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Geucok tungkat Nabi Musa, bam, geupéh lam ie. Bam, beukah laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Geukheun lé Allah, "Musa, pakat ureueng-ureueng meuiman tamong lam laôt." Beudôh Nabi Musa tamong ju lam laôt, Teungku. Geukheun lé Nabi Musa, "Nyang meuiman keu Allah dan Rasul tamong lam laôt." Tamong ju, tamong ju ka jeuet jalan bak teungoh laôt. Nyan watèe geupeugah lé Allah, lagèe keujadian tsunami bak geutanyoe, geuputôh laôt ilèe lé Allah. Nyan dudoe barô ék. Rupanya trok Fir'aun. Watèe trok Fir'aun meudang di bak binéh panté, kalon na jalan bak teungoh laôt. Teuingat Fir'aun. Nyoe anggaran thôn padum ipeugöt? Soe mat proyek? Beudôh Fir'aun tamong cit lam laôt. Watèe tamong lam laôt, rupanya ka troh keudeh bak teungoh laôt. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, cok tungkat péh lam ié keulayi." Geucok tungkat, pam, geupéh, blum, meusambong laôt. Watèe meusambong laôt, meulham teuh Fir'aun. Teungoh lham-lham timu nyan, iteubiet su lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbil alamin." Pakon meunan su, Teungku, buhôi. Dia, Bu, kan sedang timbul tenggelam. Ya, buhak lah. Indonesia buhok pada ke? Ha, keubuhak ju ilèe. Itu dah tetap bak Google. Rupanya, "Amantu bi rabbil alamin." Aku beriman kepada Tuhan sekalian alam. Blum, ngop lom, nom lom. Rupanya blub timu lom. Iteubiet su lom lam babah Fir'aun. "Amantu bi rabbi Musa wa Harun." Aku beriman kepada Tuhan Musa dan Tuhan Harun. Rupanya iman jih hana geutueng lé Allah. Watèe hanyut u darat, rupanya jiteumeung lé ureueng watèe nyan di balsem. Iboh balsem, kon balsem caplang. Di formalin, iboh ie peungawét, ikeubah teuk manyèt. Manyèt Fir'aun mantong ikeubah teuk di Mesir. Dalam museum Mesir. Meunyoe na reuncana keumeung kalon, singoh siwa becak rak janton ijak. Nyang peureulèe tanyoe peugah, ya kan? Rupanya karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa. Karena seulamat Nabi Musa, umat Nabi Musa Yahudi nyang keu partai Bani Israel. Bani Israel nyang prang-prang Palestina sampoe uroe nyoe nyang kafé jungkat nyan. Ya kan? Nyang keu partai awaknyan karena seulamat Nabi Musa, nabi jih. Nah, seunang that até awaknyan, berterima kasih kepada Tuhannya. Mereka bersyukur kepada Tuhannya. Mereka berpuasa, ipuasa Yahudi. Maka watèe ipeugah nyan geukheun lé Nabi tanyoe, "Oh, meunyoe nyan alasan," kheun Nabi, "leubeh utama lôn, lôn puasa. Karena Musa itu saudara saya," kheun Nabi Muhammad. Maka Nabi tanyoe pun geupuasa bak 10 Muharram, geuboh nan uroe Asyura. Maka bak geutanyoe karena Yahudi puasa uroe nyan, tanyoe tapuasa supaya bèk saban that, meuhi that geutanyoe ngon Yahudi dalam pelaksanaan karena bersamaan hari. Maka na ulama-ulama geusunatkan tatamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a. Apa itu Tasyu'a? Tis'un, hari ke-9 daripada bulan Muharram. Meunyoe meunan lam bulan Muharram sunat tapuasa uroe ke-9 dan uroe ke-10. Ada ulama-ulama saleh, ulama-ulama sufi teungku yang berpendapat, ata sunat cit sunat lhèe goe. Neu watèe teutueng seumayang tarah gaki lhèe, tarah babah lhèe, tarah jaroe lhèe, tabaca subhana rabbiyal azim sunat lhèe, subhana rabbiyal a'la lhèe. Meunyoe meunan trok bak puasa tamah ju siuroe teuk. Maka geuyue tamah siuroe teuk, uroe Tasyu'a keu-19 buleuen Muharram, uroe ke-10 Asyura, dan tamah siuroe teuk uroe ke-11. Nyan lam buleuen Muharram. Pajan rhah Muharram nyan? Nyoe tanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir ka. Habéh nyoe Jumadil Awal, lheueh nyan peue lom? Rajab, lheueh Rajab peue lom? Sya'ban, lheueh Sya'ban Ramadan, Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Habéh Muharram Safa, habéh Safa mubuet Marwah. Safa ngon Marwah jih bukét lam Masjidil Haram. Bubuet Safa, Marwah. Habéh Safa Rabiul Awal lom, ka mulod lom. Buka. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia. Jadi, ci neu teuk Yahudi bersyukur kepada Tuhannya, ipuasa karena selamat Nabi jih, Nabi Musa. Walaupun Nabi Musa nyan Nabi tanyoe cit, bèk salah, keu Nabi Yahudi. Ya kan? Tapi umatnya ureueng Yahudi. Jadi, meunyoe awaknyan bersyukur, geutanyoe uroe nyoe leubeh patut bersyukur dengan lahir Nabi. Bahkan selamat. Gara-gara lahir Nabi selamat. Soe selamat? Yang pertama selamat mak geutanyoe. Peue pasai seulamat mak geutanyoe? Sebab meunyoe hana lahé Nabi, jahiliyah ipoh ubena ureueng inong. Ureueng inong ipoh maté. Gara-gara lahé Nabi, maka seulamat ureueng inong. Ban seulamat ureueng inong, mak geutanyoe inong hai bangai hai. Meunyoe meunan lahé geutanyoe, karena seulamat mak geutanyoe, seulamat ayah geutanyoe, seulamatlah geutanyoe uroe nyoe. Lahé, maka sepatutnya geutanyoe tapeurayeuk lahé na, pakon cit hanjeuet khauri mulod. Ya, kan aneh kan? Geutanyoe uroe nyoe bak media sosial, mulod itu bid'ah. Peue nyang teupeugah bak mulod nyan? Watèe mulod, tahôi ureueng nyang peurtama nyang pajoh bu ureueng gasien, kan? Lagèe bunoe ci neu lagèe bak tanyoe khauri. Taundang ubena ureueng gasien, sampai khanduri le that-that. Gara-gara tapuwoe khauri nyan, na ureueng peugah, leubeh dum teuboh dum, nyang na mubazir, pane mubazir. Bu-bu nyang leubeh yatim lasah geukot lé ureueng geucok geupuwoe rumoh. Geujok keu iték. Iték watèe ipajoh bayeue lé iték, bu na, mihun na, dalam boh iték. Dumpeue na, teuingat iték, nyoe pasti mulod. Iték-iték jeuet mulod. Sebab teuingat iték beurokah, lagèe nyoe meujampu-jampu dah. Iték-iték teunang. Ureueng gasien pajoh khanduri, bi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Na geuyue lam agama peue hana? Ubé raya ayat, tiep uroe baca, tiep dang imum. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Tahukah engkau siapa pendusta agama? Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Mereka yang menghardik aneuk yatim, nyang hana tem peureumeun aneuk yatim. Wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Mereka tidak mau memberikan makanan kepada fakir miskin. Berarti nyan pendusta agama. Ureueng han tem boh bi keu aneuk yatim, ureueng nyang han tem bi bu fakir miskin, pendusta agama. Meunyoe meunan ureueng nyang peugah hanjeuet khanduri mulod, dialah pendusta agama. Nyan nyang pendusta agama. Meunyoe meunan adapun nyang geupeubuet lé ureueng nyoe, teumasok di ureueng tibang nyoe, tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tabi bu inong balée, peue salah? Nah, nyan ka saboh. Meunyoe meunan, nyang keudua, watèe mulod, tahôi ureueng tayue meudike. Na ureueng jak meudike, geumeuseulaweuet. Meuseulaweuet cit geupeurintah Allah sendiri nyang peugah Nabi Muhammad, geumeuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat yusalluna 'alan nabi. Allah nyang peugah Nabi Muhammad, geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Malaikat berselawat. Meunyoe meunan tanyoe tapeugah mulod, tayue khantuk, tayue hôi ureueng, tayue meudalae dan sebagainya. Geumeuseulaweuet keu Nabi, na salah ureueng seulaweuet? Hana. Alheuh nyan gara-gara tapeugah mulod na silaturahmi. Ureueng tibang geujak keunoe, ureueng nyang na di Jeulingke geujak keunoe, ureueng nyang na di Darussalam kadang-kadang geujak keunoe. Deungon nyan meusapat-sapat na silaturahmi. Silaturahmi cit geuyue lam agama, rasa lé salah mulod. Nyan nyang meupikiran teuh. Nyang meupikiran teuh, nyang peugah hanjeuet khauri mulod, rak seugi teuh cit peugah. Khanduri geuyue, meuseulaweuet geuyue, silaturahmi geuyue, leubeh-leubeh watèe mulod, meusapat-sapat na taundang abu lom, meusapat-sapat ngon ulama, saboh saát taduek ngon ulama, cit leubeh gèt daripada taibadat trok 7-70 thon. Nyan kan. Tapandang ateueh ulama lagèe ka tapandang keupada Nabi. Taduek ngon ulama lagèe ka taduek ngon Nabi. Soe mantong nyang mumat jaroe ngon ulama, lagèe safahani keu Nabi, lagèe ka mumat jaroe ngon lôn. Soe mantong nyang duek ngon ulama, jalasani lagèe ka iduek ngon lôn. Ya, soe mantong nyang ka iduek ngon lôn, nyang ka mumat jaroe ngon lôn, singoh jih aman dari api neraka dalam syurga keu Nabi. Meusapat ngon ulama-ulama watèe mulod. Peue salah, tak dah salah mulod. Nabi Muhammad lahé nyoe Nabi nyang membuat perubahan. Geutanyoe ureueng uroe nyoe nyang galom teuntèe peugöt perubahan ka tapeurayeuk. Hana patéh sineuk dua uroe teuk nyoe cit peurayeuk-peurayeuk ureueng nyang galom teuntèe peugöt perubahan. Ci neujak neu-eu uroe nyoe, ci neubiôk luwa teungku, neu-eu gamba bubé raya gamba, gamba-gamba caleg. Nyoe na lôn peugah peue partai, bèk enteuk ah, kèe-kèe hon monggo. Ilôn kutu'oh sie, tanya. Ha, ya kan? Ci neu-eu teuk gamba-gamba ureueng nyang bak partai nyan, peue na jituléh lé ureueng nyan, visi dan misi. Untuk tapeugöt perubahan ukeue, dana otsus akan kita bagi kepada masyarakat. Nyan ka jameun ka ata nyan peugah, ata thot lom. Ya kan? Bagaimana kita memakmurkan masyarakat? Kita akan menata Aceh untuk lebih makmur, bermartabat. Tapu'oh marwah Aceh. Mandum nyan peugah. Geutanyoe sehingga watèe kampanye tajak ramé-ramé, meusapat bak lapangan. Bai peugah, "Hidup!" Ramé-ramé meutuwah, "Hidup!" Cit ureueng hidup jak keunan, ureueng maté peubuet keunan. Nyang habéh gura ka seupôt uroe-uroe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," mandum Allahu Akbar. Nyang gura seumayang asa that. Untông hana itak geulanteue bak lapangan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, teuh dudoe lheueh nyan ka Allah, Allahu Akbar kan lé. Ha, lheueh dipiléh ka tuwoe Allahu Akbar. Teuh seumayang hana lé. Hai kon mandum lôn keumeung peugah. Nyoe lôn peugah ata jameun. Hai jameun jinoe maksud jih. Ha, talakèe ukeue bèk. Ha, meunan. Ya kan? Cit neu-eu teuk ureueng nyan mandum-mandum menjanjikan perubahan. Uroe jih watèe lôn tuan daerah jih na nyang peugah lé sidroe caleg, bèk tapeugah soe teungku. Ipeugah nyoe ukeue akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh. Teuma uroe nyoe kamoe ipat, lôn tuan kan bak perbatasan Aceh berarti mi kan. Di Tualang Cut, Kabupaten Aceh Tamiang, Aceh perbatasan ngon Sumatera Utara. Teuma meunyoe sakét idéh teungku, iba teuh keunoe, lôn tuan bunoe beungoh lôn jak, that nyoe poh Isya baru trok keunoe. Ma meunyoe ureueng sakét taba dari idéh, beungoh taba teungku, malam trok keunoe, seulawah ka meuninggai puho lom. Ya kan? Tapi peue dijanjikan lé caleg-caleg jameun, ipeugah, nyoe akan tapeugöt setiap kabupaten. Ya, setiap kabupaten akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét nyang na di Banda Aceh nyang raya nyan, nyang inan. Peue rumoh sakét Zakaria? Ha? Oh, Zainal Abidin, Zainal Abidin. Zakaria berarti adéknya. Akan tapeugöt rumoh sakét beusetaraf deungon rumoh sakét Zainal Abidin, ipeugah. Rupanya teungku watèe lôn kalon lawét nyoe, nyang keu Polindeh ipeugöt. Melahirkan mantong bak iba keunan di awak Polindeh nyan, bawa lari ke sana, kai jih. Yue peuplueng sagai telepon ambulan lé jih. Nyan, neukalon. Uroe jih na ipeugah lom lé caleg, nyoe tanyoe uroe nyoe nyang tapajoh nyoe ata luwa nanggroe mandum. Nah, uroe nyoe breueh-breueh Thailand tapajoh, saka-saka Thailand, aleuh nyan dumpeue ata Thailand uroe nyoe. Le that makanan dari Thailand nyang dikirim keunoe. Nyan di Fatani, daerah Thailand ko. Nyan kan pertanian hebat that awak nyan. Ha, ipeugah tanyoe, tanyoe tapajoh breueh Thailand. Karena di Thailand nyan sebenarnya breueh-breueh tanyoe nyoe, watèe kirim u Thailand, watèe pasoe lam pabrik di Thailand, nyoe breueh hitam putéh jibit. Nya, meunan. Nyang ban janji gob. Nyang keujeuet ureueng-ureueng nyang itam daerah nyoe takirém keudéh, culok lam pabrik putéh lom. Inong teungoh mita péng cit. Rencana beuputéh dah. Tamandi susu, ida bloe susu tak cai. Ah, bukan lé. Cina geutik maka ureueng watèe kawoe di Thailand ka lagak. Nyang keuneuk peugah bunoe pabrik. Pabrik Thailand lagak that. Jadi breueh tanyoe nunggu bai culok keudéh. Maka ipeugah lé caleg kan, di Aceh akan tapeugöt pabrik nyang lagèe nyan. Jadi supaya geutanyoe uroe nyoe breueh geutanyoe nyoe bisa taekspor u luwa. Bèk lé tapajoh breueh impor tanyoe. Bèk lé breueh luwa tapajoh. Breueh droe teuh akan tapeugöt pabrik. Lôn pike biet-biet peugah. Rupanya ban teuthèe lôn kalon di lheueh nyan ko, jih keunan pabrik nyang plueng-plueng mata-mata geulumpang dua. Daerah nyoe na. Hana, droeneuh teuba na blang nyoe. Daerah kamoe nyang pabrik nyan bolak-balik. Su meuthèe tu kira bu, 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 bu. Asap, meunyoe tadong sampéng itam muka-muka. Ukuran tajigiléng breueh nyang paneuk patah, hanco breueh. Ah, lhok jih nyang teubiet. Barokon lhok tabi keu iték, tapi lhok hasil pabrik nyang madiin nyan, tajok keu iték, ibu jaroe iték, lakèe mah, ibu. Iték bah lakèe mah. Oi. Di keu iték, tinggai iték nyoe sangkan lhok, kendaki bah iték. Raya-raya that, nyan jok pabrik. Rupanya tajanji lé caleg-caleg nyan kon meununggu, hai maksud dia ada awai. Nyoe keu nyoe mudah-mudahan bèk lé lagèe nyan. Keu nyoe, nyan nyang taharap. Meunyoe meunan cina teuk, nyang lôn peugah nyan caleg-caleg nyan mandum menjanjikan perubahan. Presiden tapiléh ukeue. Ukeue ka sibok ngon presiden nyoe. Uroe jih hana tatu'oh, putron SBY tapiléh Jokowi, bak tapiké Jokowi. Kon salah Jokowi teungku, salah tanyoe ureueng piléh. Pakon ka tateupeue jih wie, keupeue tapiléh? Ka tak meudeh kon Jokowi uneun tapiléh. Jokowi wie, nyoe iba ada ba keu wie, tapi hana uneun. Tanyoe Indonesia nyoe cit bangai nyoe. Bangai nyoe. Tanyoe cit kalau. Lakèe meu'ah. Nampak kan? Nyoe, nampak saudara lôn nyoe. Kuta Keudéh. Hai lôn saya kacau cit saudara lôn. Ya kan? Aci neutanyong gobnyan ka pernah leupah yo hoi tu u bak Erdogan tadi. U Turki ka lheueh geujak kan? Ka lheueh jak u luwa. Aci neutanyong kan ban saboh donya nyoe, ci neukalon nam ban saboh donya. Bak internet jiteupeue kalon. Na pernah presiden buta? Nah. Nah. Mu dalam agama mantong salah piléh presiden. Presiden lumpoh, buta, meugeujak hanjeuet. Nyan soe? Tapi Indonesia pernah. Soe? Abdurrahman Kalong ha. Wahid. Hai nan jih kan? Wahid, ayah, ayah Abdurrahman nan jih. Malèe ayah, ilong lôn masuk malèe lôn. Watèe piléh presiden Gus Dur almarhum, hai talakèe beuluwah kubu, ya. Buta, ureueng buta ipiléh presiden. Soe nyang buta sebenarnya? Ureueng piléh leubeh brat buta. Meusti takheun lé nyoe, keunan neujak, cit buta droeneuh. Nyan kan geukheun lé Gus Dur geubalek keu nyang buta kah piléh kèe. Presiden ka ureueng jak ikeue. Sebenarnya geutanyoe teubleuet jak ikeue dah ureueng buta. Itu kan balek ureueng buta jak ikeue ureueng teubleuet. Ha, ureueng nyang tapiléh Jokowi, wi, tapi siapa kata salah? Salah tanyoe han tapiléh Jokowi. Jadi ukeue tanyoe ka sibok lom keuneuk piléh lom. Nyang tainginkan lé geutanyoe adalah beuna perubahan. Nyan kan dalam jelas perubahan. Mungkin berubah. Ya kan? Nyoe uroe nyoe kan sebuah ramalan. Meunyoe ilong hana lôn peugah lôn piléh, nyoe bèk salah. Bèk salah lom. Meusti tanyoe ramalan, nyoe ramalan ureueng. Meunyoe Prabowo keu nyang ka ijanjikan lé Prabowo pulan, pulan, pulan. Itanyoe Aceh nyoe mulai jameun ka ijanjikan. Meunyoe keu janji, peue ata nyang hana janji. Ya kan? Peue ata nyang hana ijanji u Aceh. Ah, tapi tanyoe kan ka lé teumakan lé deungon nyan haba mamèh. Dia korban haba mamèh ureueng. Tanyoe kan korban haba mamèh. Lagèe sidroe aneuk inong meureumpok ngon sidroe aneuk agam. Ikheun lé inong nyan, "Bang, peue dek?" "Beli kacang dong." Bloe kacang. Dudoe deungon baju kacang. "Bang, sakét pruet." Bloe ie lah. Ie Aqua. Ka bloe Aqua. Teuh dudoe, "Bang, Fanta." Ka bloe Fanta. "Bang, bakso." "Bang, ayam penyet." Teuh dudoe ka abéh mandum tabloe-bloe kan pengorbanan dudoe ikheun lé po agam. "Dek, ilong hana kudambakan bak sidroe aneuk inong kecantikan jih, karena kecantikan itu akan sirna. Tapi nyang kudambakan bak sidroe ureueng inong adalah pengorbanan jih na terhadap lôn. Penting that-that, uroe nyoe payah that-that bak tamita sidroe ureueng inong nyang mau berkorban. Maka lôn nyoe nyang kudambakan. Kecantikan itu bisa dibuat di. Uroe nyoe jeuet tajak bak salon cantik ini tu, tapi pengorbanan seorang wanita nyoe nyang sangat lôn dambakan." Isok lé po inong, "Lôn pih lagèe nyan cit." Namanya isok po inong lôn pih lagèe nyan cit, po agam ka itamah laju-laju. Itamah laju-laju di ilong nyoe pulan, pulan, pulan. Sehingga di po inong bak geuneuk peuleumah pengorbanan hana geuthèe bak geudang nyan teusuet rok-rok. Di po agam lheueh keujadian nyan cru ibeurangkat. Ipeuleuet HP-HP, icok kartu, ilawa lam lueng, ibeurangkat po agam. Meutinggai di po inong deung peunoh deungon peunyesalan. Ka dudoe pruet ka rayeuk, bak sikula han tajeuet jak, bak beuet han tajeuet jak, teuh beungoh, teuh seupôt, duek keudeh u laôt. Sambil kheun lagu, "Tegakah kau menyiksa batinku ini? Tegakah kau membuat luka hatiku ini? Oh Tuhan, tabahkan hatiku, kuatkan iman di dadaku." Iman dari bukong rok tu. Cuman kan korban haba mamèh, ya kan? Ha, ipo agam dia bui beureutoh beurangkat. Nah, ipo ni, ipo inong nyang meurusan ikot. Jadi korban haba mamèh. Tanyoe Aceh ni jameun ka ada. Nyoe keu pulan, nyoe keu pulan, nyoe pulan, nyoe pulan. Ha, sampai na ureueng janjikan nyoe jadeh merdeka Aceh, bak ta-éh gaji 10 juta. Bak ta-éh gaji 10 juta. Ikei bak kudang-dang hana dum na gaji. Bukan, meunyoe meunan ureueng nyan hana teuntèe lam perubahan, tapi geutanyoe ka tapeurayeuk, ka tasambot. Nabi Muhammad ureueng nyang peugöt perubahan. Kenapa kita tidak menyemarakkan? Beurayeuk tapeugöt Maulud Nabi. Aci nanggroe uroe nyoe Teungku. Aneh geutanyoe. Nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Nyang peunteng, taanggap hana peun. Nam phom talôn peugah. Nyoe boh nyang hana peunteng, taanggap peunteng. Aci neukalon bak kalender mi. Neukalon bak kalender. Bèk nyoe awak nyoe langsung bak TV. Jangan peugah kata boh. Ha, meunyoe neupeugah kata kan, hana kujak peugah. Nyoe na peue nyang peureulèe that keuneuk peugah, bèk nyoe. Droeneuh neupeugah nyan, nyoe keudroe mantong. Bèk neupeugah peugah. Peugah bak YouTube, mana lu? Nyata nyang bak YouTube kan keuneuk blokir mandum. Nanti keuneuk peugah channel saboh, keuneuk you blokir nanti dong. Itu ya, kan apa aja. Meunoe hai meutuah lu keuneuk peugah bak droeneuh. Meusti memang nyang ipeugah keu kasét, tanyoe ka siap. Lagèe tanyoe foto, kan? Foto jameun, nyang peugah foto jameun. Watèe geujak ureueng foto kan geujak ngon gari jameun lam gampông. Ha, nyang foto inoe geulahap takue. Foto, foto, foto. Beutôi lé ureueng nyan, ah, neukeunong nyak lé foto nyak lé. Ha, geutreun ureueng nyang ngon gari. Geucok aneuk keu bèk lé, bot liak seumanoe lé. Phang-phang watèe lheueh geufoto deuh manoe. Padahai ka hana beda. Ha, liak seumanoe, lheueh manoe, geumanoe, geunyang-geunyang di ureueng foto kurang ka habéh rukok sampu tibak bak geupreh. Ha, jameun geusok bajèe barô, lheueh geuboh budak, geuseugot ôk, geudong. Ya, foto jameun. Sap geudong. Teuh geudong ka. Nyang ureueng foto, sah, nyang lagèe nyan geudong. Geukheun lé ureueng foto, ah, ka beu, ah, meunyoe hana rapat, dijak, ah, beurapat, beurapat. Sah, tadong lom. Meusti tanyoe agam, kadang-kadang sering that lagèe lôn, lôn singét lôn. Singét. Dijak ureueng foto imak kok lé, meunoe beu, Fatimah, ha? Ya kan? Foto jameun, ya kan? Ha. Ka, beres ka, ha. Siap, difoto dek, satu, dua, tiga, trek. Ikalon. Oh, payah ulang sigoe teuk, mata teupit. Ulang, ulang, ulang. Mata bèk teupet, bèk teupet mata. Mata beli tu, mata beli. Trap ibu tu. Ya. Oh, mata beli ya that. Ulang sampai trok lhèe go foto. Artinya, mungkin foto nyan akan icok, akan dicuci, akan dipeuduek lam rumoh. Artinya hasil yang terbaik, ya. Ha, meunan tu. Ha, meunyoe meunan lawét nyoe na lagèe. Hana, awak nyan kan HP bak jaroe. Ipreh teungoh singét, ayo, cret. Teungoh tapajoh bu, abah jaha, abah si manong, abah, abah, puap, ibu tu. I-upload ke Facebook, boom, ikirim. Ban saboh dunia, kalau ureueng teungku teuhah abah. Ini bukan hasil yang terbaik. Ini menurut lôn, ya. Nyan foto-foto lagèe singét, neupeuék bak Facebook, itu pelecehan seksual. Nah, maka meunyoe memang kamera peugöt kaset, payah beugöt, tadong beupah lagèe bak TV kan. Sampai, nyoe nyang aneh kan, ni peugöt kaset, ita nyoe singét, abah nyoe singét, geude. Teuh lé ureueng umat. Na ureueng kok ramé ureueng peugah, "Teungku, bak kaset cukup tuha droen, watèe meunoe cukup ganteng." Ramé ureueng. Nyan keuh, rupanya awak kaset kadang. Padahai asli ganteng ureueng. Ya, hai mak lôn jameun geupeugah lôn ganteng. Maka meuninggai. Ka lé? Hana deungoe lé? Cerita ka hana meuho lé. Ha. Peue ata teungoh lôn cerita. Ata nyang hana penting, ya, nyang ureueng ingat. Ata nyang hana penting taanggap penting, nyang penting taanggap hana penting. Meusti contoh, Maulud Nabi penting, Muharram penting, Nisfu Sya'ban penting. Nyoe penting kan? Hari-hari besar, maka tanyoe di masjid tapeugöt PHBI. Ada panitia PHBI, artinya panitia peringatan Hari Besar Islam, kan? Ha. Nyan tapi jareueng kalau. Itanyoe meunyoe ka peugöt Maulud, ukeue Isra Mi'raj, nyan Isra Mi'raj ka dua, ya. Sampai watèe tapeugah, tapeugah, peue tapeugah dakwah lom. Alah, ka lheueh Maulud roh nyan. Tapi geutanyoe Isra Mi'raj hana penting. Meunyoe ka lheueh tapeugah Isra Mi'raj, hana peugah Nisfu Sya'ban, hana tapeugah lé ukeue menyambut Ramadan. Tapi adapun yang tidak penting taanggap penting. Aci neukalon bak kalender tu. Bak kalender uroe nyoe uroe-uroe hana penting dianggap penting. Tanyoe tapeurayeuk. Contoh, di buleuen 8, 17 Agustus, tanyoe taperingati. Ya kan? Taruhlah itu penting. Karena itu hari kemerdekaan Indonesia, uroe kemerdekaan. Seluruh dunia memperingati hari kemerdekaannya. Ka, kecuali ureueng-ureueng nyang dalam merdeka. Meunyoe meunan 17 Agustus tapeurayeuk tanyoe. Dan na nyang hana penting taperingati. Ci neueu. Uroe nyoe diperingati hari, na hari barosa, hari ibu. Hari ibu, peue hana penting Teungku? Kon, nyang maksud jih keupeue musti tanggai 22 nyan tok hari ibu. Nyang aneh ibu diperingati, bapak peue hana yum kamoe. Padahai leubeh hék yah, mak, hék mak hék karena melahirkan. Tapi kan leubeh hék yah, ayah pakriban hék. Nyoe kamoe-kamoe agam nyoe bak mita péng, ci neueu jak u laôt, ka nyoe Teungku. Tiep ureueng udeb kamoe lam laôt, lam laôt angén jipot bakat geurubum, geurubum bakat, watèe uroe jitot lé uroe. Kamoe agam hék that-that bak mita raseuki Teungku, uroe-uroe malam. Aci neujak uroe nyoe ci neueu bak dakwah Teungku, ci neueu bak dakwah. Neupeurati keunoe bak dakwah. Ci neueu ureueng inong ngon ureueng agam, ipak ureueng inong i luwa lah ureueng inong. Soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Tajak bak fakultas, tajak bak IAIN keunan, bak fakultas. Ci taeu soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak rumoh sikula soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Bak pesantren soe ramé ureueng inong ngon ureueng agam. Ramé ureueng inong. Di mana-mana ramé ureueng inong. Nyang ramé ureueng agam nan teumpat? Lam penjara. Ya kan? Aci neulôb lam penjara neueu ureueng inong ngon ureueng agam. Le that ureueng agam. Pakon ureueng agam lam penjara? Karena ureueng agam le bermasalah. Ceumeucue, korupsi, poh gob, peungeut gob, cok adak gob dan sebagainya. Nyan mandum menyangkut kan ngon keluarga. Pakon korupsi, bak pike keu aneuk ngon peurumoh, di peurumoh ilakèe moto beumewah, di aat beutuka rumoh beuraya, pajoh korupsi, plum ka lam penjara. Mandum-mandum bermasalah. Cukup ramé kamoe agam nyang lam penjara. Ya, ni kan. Untông na geupeugah Nabi, lam nuraka ramé ureueng inong. Ya, inan lam. Nah, inan leubeh kamoe agam juga. Tinggal timbal balik. Di dunia ramé kamoe, di akhirat ramé droe. Ka, nyang ka peugah bunoe, hari ibu diperingati, tapi hari bapak tidak. Nah, ka saboh. Aci neueu lom. Uroe nyoe bak kalender nyan, na diperingati buleuen 5, dak salah lôn tuan. Tanggai 1 buleuen 5, hari buruh. Sampai watèe teuh tanggai-tanggai mirah nyan tôp rumoh-rumoh sikula, tôp kanto-kanto, tôp memperingati uroe nyan. Memperingati hari buruh meusti. Na penting. Kan aneh, seluruh pejabat-pejabat memperingati hari buruh. Jadi seolah-olah penting jeuet keu buruh. Aneh pejabat-pejabat na rencana jeuet keu buruh lom. Kalau yang diperingati hari pendidikan nasional, cocoklah, ya kan? Karena setiap manusia harus berpendidik. Tapi hari buruh, keupeue dia peringati hari buruh? Malah uroe nyoe diperingati lam hari berhenti merokok sedunia. Nah, hari berhenti merokok sedunia. Pakat piôh meurukok. Ureueng Aceh dah pakat piôh meurukok. Buleuen puasa Allah yue piôh, lam WC piôh. Uroe nyoe na lom memperingati hari AIDS sedunia. Uroe nyoe na lom memperingati, that jai, hari bumi. Uroe nyoe na lom hari Valentine Day. Apalagi tahun baru, ya lagèe ukeue nyoe. Ka tanggai 1 tahun baru, mirah mandum. Padahai tanyoe peue urusan? Thon baru geutanyoe Hijriah, ikot Masehi. Tapi tanyoe memperingati, sehingga ka hana penting kala. Maka ci neukalon tanyoe, hari yang tidak penting kita anggap penting. Malah uroe nyoe ci na lom hari Kartini. Hari Kartini. Nya hari Kartini lôn kalon pegawai-pegawai nyoe lakèe meu'ah. Ibu-ibu sikula lôn kalon sôk bajèe batik. Pak guru sôk bajèe batik memperingati hari Kartini. Aneuk miet rumoh sikula kheun lagu lom, "Ibu kita Kartini, ibu kita Kartini." Watèe woe rumoh mak jih kon Kartini, Khadijah. Keupeue taperingati hari Kartini? Lôn tanyong bak droeneuh, ci jaweueb sigoe. Nyang ka lheueh kuliah, ci jaweueb sigoe. Keupeue kita peringati hari Kartini? Hari pahlawan. Kartini itu seorang pahlawan nasional. Nyoe nyan alasan. Meunyoe nyan alasan, ci neukalon. Kenapa Kartini kita peringati? Hari pahlawan Imam Bonjol kita peringati. Tapi meunyoe alasan dengan pahlawan, peue di Aceh nyoe hana pahlawan? Tanyoe di Aceh, masalah ureueng inong Kartini, tanyoe di Aceh na Cut Nyak Dhien. Tanyoe di Aceh na Cut Mutia. Oh, pahlawan di laôt nyang peuék prang di laôt na Malahayati jameun. Nyan kalau ureueng inong. Tapi kenapa kita tidak pernah memperingati hari Cut Nyak Dhien? Pakon uroe Kartini na, nyan hinan mantong ka titan ade dia. Gob jingat keudroe tuwoe. Alèh nyan tanyoe masalah lagèe tapeugah pahlawan nasional, idéh na macam-macam. Itanyoe peue kureueng? Itanyoe na Teungku Umar Johan Pahlawan. Dum na uroe nyoe dikenang keu Teungku Umar. Paléng-paléng dikenang Teungku Umar ci neu. Watèe tajak keunan u Banda Aceh, ban tajak toe-toe nyan, ban takalon na jalan ituléh, Jalan Teungku Umar. Tajak u Lhokseumawe, Jalan Teungku Umar. Tajak di Sigli, Jalan Teungku Umar. Di Langsa, Jalan Teungku Umar. Di Medan, Jalan Teungku Umar. Jadi Teungku Umar bak jalan ituléh, peue Teungku Umar jameun peugah jalan buet. Teungku Umar kon bak PU hai bangai geukeureuja. Teungku Umar itu pahlawan, pejuang Aceh. Tapi uroe nyoe dum na dikenang Teungku Umar. Hanya sebuah tulisan, Jalan Teungku Umar, Jalan Cut Nyak Dhien. Tentang Teungku Umar ngon Cut Nyak Dhien bukan jalan. Nyan ci teumiké sigoe ho mahasiswa, nyan ci teumiké sigoe, nyan ci peuék masalah sigoe keudéh u pusat. Itanyoe nyan tapeurayeuk ukeue, hari Cut Nyak Dhien, hari Cut Mutia, Teungku Umar. Nyan dah, Sultan Iskandar Muda mantong Teungku hana taperingati. Raja Aceh tu ya. Nyan tam taingat, ha? Pana ka peugah, na jameun tang teuingat lôn sigoe lé peugah khauri daerah lôn idéh. Lé inoe hom lé na teh. Nyan jipeugah teuingat ulang tahun Sultan Iskandar Muda. Nyan sangat tuwoe. Ha, nyan nyang ata ka jeulaih-jeulaih peujuang jameun tuwoe teuh pulang mata barosa, hai ata barosa cit meuteungat teutan. Sebab anak na nyang hana jeulaih ngon awak. Nyang ka jeulaih tuwoe teuh pulang nyang barosa nyang hana jeulaih. Ya kan? Ha, meunyoe meunan nyoe keuh tapeurayeuk Maulid Nabi. Hadirin yang berbahagia, pakon tapeurayeuk Maulid Nabi nyoe? Uroe lam donya nyoe, uroe lam donya nyoe, uroe nyang paleng gét, ci neukalon mi. Nak neutu'oh uroe nyang paleng gét lam donya nyoe. Peue uroe nyang paleng gét? Di sisi Nabi geutanyoe, uroe nyang paleng gét adalah malam 27 Rajab. Pakon gét malam 27 Rajab? Karena malam 27 Rajab, malam Nabi geutanyoe geuék u langét meureumpok ngon Allah, neukalon Allah ngon mata ulée. Maka nyan keuh malam nyang paleng gét lam donya keu Nabi. Ka saboh. Keu geutanyoe umat Nabi, malam nyang paleng gét malam Senin. Malam Senin kah? Malam Senin lahé Nabi bak 12 Rabiul Awal. Nyan keuh malam lam donya nyoe nyang paleng gét. Ikheun lé ureueng, "Hai Teungku, leubeh gét malam Lailatul Qadar." Pakon? Malam Lailatul Qadar Teungku malaikat geutreun. Malam lahé Nabi awai lom treun malaikat. Meunyoe malam Lailatul Qadar hana habéh geutreun malaikat, tapi malam daripada malam lahé Nabi seluruh malaikat treun. Tanazzalul malaikatu warruh. Malaikat treun mandum. Ubena malaikat soh langét. Treun mandum. Jak peumulia Nabi Muhammad. Oh, Teungku, malam Lailatul Qadar isujud bak kayée. Malam lahé Nabi kon bak kayée sujud, binatang sujud. Watée lahé Nabi geucok lé malaikat. Sab geutampong lé malaikat. Ho geuba Nabi tanyoe, ci neukalon. Geucok Nabi tanyoe peurtama geupeuék u angkasa. Di keudeh lawan geupeuék lam angén. Keupeue geupeuék lam angén? Jak peugah bak cicém deungon hipo, "Cicém! Wahai cicém-cicém nyang na di angkasa, Muhammad ka lahé!" Ubena cicém Teungku jikuprok-kuprok sayeuep. Seunang até jibalek-balek cicém di angkasa. Seunang that até. Pakon? Memang janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau, ya Muhammad, kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Cicém galak watée lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad, geuba u laôt. Nyang lewat nyang peubuet mancing mania. Mbok bai go punya. Ka? Nabi Muhammad geuba u laôt, geujak peugah pengumuman bak eungkôt lam laôt. "Eungkôt, ubena binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt lam laôt igrok mandum ku. Bum, jitu meugok, bam, bum, bam, bum. Ijungké-jungké balek teungku, nyang kon turé teungku, trok bak sabé jungké balek. Maka dak eu sabé jungké balek, nyang nyan tiga jungké balek nyan, jungké balek macam dak eu mak. Malam lahé na, lahé Nabi. Artinya isi lautan semua senang lahé Nabi. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat, geupuplueng lom, geupuplueng lé malaikat. Ho geuba, lauteun rimba geuba. Geuba lauteun rimba. Keupeue? Jak peugah pengumuman lauteun. Wahai binatang nyang na lauteun, lat, bata, kayèe, batèe, cangguek, purèe, tiek, angsa. Mandum, Muhammad ka lahé weu. Muhammad nyang preh-preh ka lahé weu. Ubena bak kayèe sujud, gusop sujud. Ya, ni lahé Nabi. Bak kayèe sujud, malaikat mandum geupeumulia geuteun, malaikat-malaikat geusujud, teungku, sab, bak kayèe sujud, binatang sujud mandum-mandum. Dua boh binatang nyang hana sujud malam lahé Nabi. Bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Nyang keujeuet mungken geupeugah saboh seubab lé Allah, bui ngon asèe nyoe sampoe teupeue ngon jih payah tasamak. Jangankan tanyoe pajoh tacukéh jih teungku, payah tasamak ngon tujoh goe ié, payah boh tanoh tiga. Ka nyan mi. Nyan kalon bui ngon asèe hana sujud malam lahé na. Nyang keunyan dua boh laén mandum sujud. Nyan, peue tanda bahwa lahé Nabi nyoe na pro dan kontra. Nyan, ramé ureueng setuju, niet ureueng nyang hana setuju. Nyang keujeuet dak lam gampông lagèe nyan, jiban peugah pun tasri leumo kali nyoe mulod setuju. Setuju. Nyang meudua droe na nyang api-api ulèe, meuikuti blah radé. Ya, lahé Nabi, nyoe dub leubeh Nabi Muhammad, leubeh Nabi Muhammad. Dah lom leubeh Nabi Muhammad. Cina, nyoe malam nyoe tacerita kelebihan Nabi Muhammad dan kelebihan geutanyoe untuk jeuet umat Muhammad. Dalam kitab An-Nawadir, dalam kitab An-Nawadir, na lôn peugah ka cerita nyan? Dalam lom. Dalam kitab An-Nawadir geucerita teungku bak saboh malam Nabi Isa geuteubiet. Geuteubiet Nabi Isa geujak lam seupôt buta. Karena jameun ka golom na senter, teungku golom na listrik, ya kan? Udah Nabi Isa geujak, geujak, geujak. Watèe geujak-jak Nabi Isa geukalon ateueh bukét, watèe geukalon ateueh bukét na cahaya putéh teungku. Cahaya putéh bulat raya. Sehingga Nabi Isa sangat penasaran, pakon cahaya nyan semakin geupandang semakin tari laju-laju, lagak laju-laju. Beudôh Nabi Isa geuék ateueh bukét. Geuék, geuék Nabi Isa ateueh bukét, rupanya geukalon teuk cahaya nyan aneuk batèe raya sinan. Aneuk batèe meucahaya tu. Ya, lagak that. Tapi Nabi Isa hana teuingat nyang keun-keun. Hana teuingat lagèe tanyoe teuingat baroesa. Tanyoe baroesa, saya ka eu batèe meulaén nyan jika teuingat keun-keun. Maka ureueng baroesa teuta eu na uroe nyan ku na padum buleuen ka u likot. Tawaduk, tawaduk ureueng ka, dia geujak mata uyueb sabé. Hai ka laén bacut batèe nyoe sang giok. Rupanya kalon uyueb nyang keubah kalon batèe. Ladôm na syah bang meuteumé asah, lé geuasah watèe geupeugah keu batèe cin geupeugah nyoe Sulaiman kurong. Teutrok gampông ikon Sulaiman, kon kèe kurong, meu'èe kurong, bèk beutôi-beutôi kèe. Nyang abéh gura han sép inoe beudôh jak meulaboh, jak mita batèe, jak mita giok. Na nyang watèe meuteumé lé geuasah kan soal jipeugah keu batèe cin geutanyoe bak ureueng asah nyoe po that solar jipeugah. Solar geutanyoe teunang até geutok-tok bak jaroe solar. Geuwoe rumoh beungéh ngon peurumoh geutumbok peurumoh peurtama geuteubiet. Peugah solar. Watèe peurtama geuteubiet. Ka, nyang lôn keumeung peugah Nabi Isa. Jadi Nabi Isa bang kalon aneuk batèe nyan raya aneuk batèe nyan. Meugeugisa-gisa teuk geu-eu aneuk batèe sabé. Teungoh neukalon-kalon ateueh aneuk batèe nyan Allah neukheun bak Nabi Isa lam kitab An-Nawadir teungku seutôt. Ka geukheun lé Allah Taala, "Ya Isa, ata'ajjaba?" Isa, na takjub, na hireuen teuh? Geujaweueb lé Nabi Isa, "Hireuen that-that ya Allah, hantom lôn kalon dub noe batèe lagak." Allah neukheun, "Isa, na peureulèe lôn peuleumah nyang leubeh lagak lom?" "Oh peureulèe." "Na nyang peureulèe nyang leubeh takjub lom?" "Peureulèe." Ah, ci kalon ateueh aneuk batèe nyan. Ah, geupandang lom lé Nabi Isa. Watèe geupandang ateueh aneuk batèe nyan, thuek beukah batèe nyan. Teuplah dua batèe. Watèe geupandang lé Nabi Isa, batèe nyan teuplah dua. Rupanya lam aneuk batèe nyan na ureueng tu. Nyan, hana teujalok teuk na ureueng lam aneuk batèe. Nyang keujeuet droe-droe nyan hana buet, watèe beungoh, cok barang-barang neuplah batèe. Macam-macam iteubiet bak tungkat nyoe. Itu makanan saya yang dikirim oleh Allah. Meunyoe grah lôn iteubiet ie bak tungkat nyoe. Ha, meunyoe meunan ci neukalon teuk, ini janji Tuhan. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tidak ada satu binatang pun yang hidup di dunia ini kecuali rezekinya ditanggung oleh Allah. Rezeki geutanggong lé Allah. Jadi tanyoe hana peue ragu bidang rezeki. Meunyoe meunan uroe nyoe na ureueng kan sampoe nyoe lakèe meu'ah, kon artinya lôn hina ureueng jak sikula. Na ureueng uroe nyoe geujak sikula dubna geupeuhabéh umu bak sikula. SD 6 thon, tamah SMP 3, 6 tamah 3 sikureueng. Ya kan? Ahli nyan tamah SMA 3, sikureueng tambah 3, ka 12, 12. Tambah kuliah meu-3 thon, sampoe 15 thon. Han sép ngon kuliah inoe, beudôh jak cok S2 lom keudeh, tamah 2 thon teuk. Na nyang cok S3. Sampoe teuka habéh umu nyan trok 16 thon, geujak mandum geulét-lét donya. Nyan ka lét donya nyan. Ah, untuk peue? Untuk ngat mudah rezeki? Kon. Itanyoe ka S2 tadi Teungku. Na ureueng S2 uroe nyoe hana nampak keureuja. Tapi watèe tajak keunoe gampông Tibang, tatamong, ta-eu rumoh ubé raya, tatanyong, "Soe rumoh nyang raya that?" Geujaweueb lé ureueng, "Ata toke bot, Teungku. Ata pawang jak u laôt. Ata ureueng po bot." Tajak u rumoh nyan, tatanyong bak ureueng po bot, "Droeneuh S padum nyang baru jih jameun?" Geuseuôt, "Ha, ilôn S lé, Teungku, ka ngapeue S tapi lé." Hana meuteumé S lé, tajai ka S. Rupanya hana geujak sikula, kaya geupeugah lé Allah. Ban tatanyong soe po rumoh nyan, toke ureueng meukat nyang pat glosir. Nyang soe po rumoh raya that nyan, nyang lhèe tingkat nyan, pageue-pageue pakai remote. Nyan awak 2S Teungku. Jak sikula, kon Teungku, S2 Teungku, sabu-sabu. Awak sabu-sabu ubé raya rumoh, sikula tan ijak geutat raya rumoh. Geuseuôt lé ureueng, "Péng hai nyan Teungku, péng anggota dewan, padah droeneuh." Ureueng-ureueng nyang ka duek bak kantô nyan, nyang ka jeuet-ka jeuet keu rayeuk-rayeuk uroe nyoe, oknum-oknum nyang ubé-ubé raya rumoh. Peue ka padah péng awaknyan, sadum cit ngon péng sabu-sabu nyan. Awaknyan hana lét-lét, awak sabu-sabu lét-lét. Awaknyan awak pajoh korupsi, tanyoe mandum deuk gara-gara nyan. Awak sabu-sabu iwoe gampông ipeungaroh aneuk tanyoe, sidroe aneuk ipeungaroh, sidroe korban. Tapi ureueng nyang jeuet keu anggota dewan, oknum maksud lôn nyoe kon mandum, tapi oknum anggota dewan sidroe pajoh korupsi nyan, ka bugok saboh Aceh nyoe. Soe brat gobnyan paléh ngon awak sabu-sabu. Ho ka awak sabu-sabu. Keuneuk bela kejap, keuneuk kejap aju. Leubeh meutreuk paléh awak pajoh korupsi ngon awak sabu-sabu. Meunyoe hukuman mati keu awak sabu-sabu, awak korupsi leubeh pantas lom, kon tingkat takoh takue nunggu lubô-lubô teutulak u luwa. Apa cit, ya kan? Itanyoe uroe nyoe nyang deuh hareuem gangkang. Lagi peugah nan, watèe tacue péng 1000, pancuri. Tacu 2000, pancuri péng. Tacu 1 juta, pancuri. Watèe ka le cu, watèe ka miliar, ka lé pancuri. Korupsi. Padahai nyang keu nyan utak pancuri. Ya kan? Nyan beda nyang keu nyan. Meunyoe pancuri-pancuri nyang cue péng 2 juta Teungku jaroe ikat u likot, uma cah jeuem tadi muka-muka mirah ipoh kan. Tapi meunyoe awak pajoh korupsi, ka keunong bajèe ijah, keunong tupi, duek sidang ngon tupi nampak bak ulèe Teungku. Ai, sai ka ceumeucue ka sok tupi jih, ka meuhi Teungku paku. Mah aneuk bom dah pungut. Buat ka keunan ni tu. Meunyoe meunan cerita tanyoe dum peugah. Peugah ka droeneuh. Cerita Nabi Isa bunoe kan? Nabi Isa. Geutanyong bak ureueng nyan, nyan kalau rezeki geutanggong lé Allah. Maka bèk ragu kepada rezeki. Le that-that ureueng lam kubu Teungku mubalek kiblat, geupeugah lam kitab, mubalek kiblat. Watèe tatanom kiblat u barat, tapi watèe geubongkar singoh watèe teusuet, le that-that ureueng keudeh muka keudeh u timu. Pakon? Karena ragu dengan rezeki. Ureueng nyang ragu ngon rezeki kafé rupanya. Tingkat ragu teuka rezeki hana geutanggong lé Allah kafé. Hana beutôi nyang barangkasoe ulama jih. Tanyoe rezeki ka lheueh geutanggong lé Allah. Allah geutanggong rezeki tanyoe. Na rezeki nyang geutanggong lé Allah, na rezeki nyang payah tamita, na rezeki nyang tanyoe tajak bak rezeki, na rezeki nyang rezeki nyan jak bak tanyoe. Nyang meunan peugah lé Allah. Han patéh droeneuh. Tanyoe na talumpo di kitchen jak peugah rumoh keunoe u Aceh. Hana, geupeugah tsunami Tuhan, geupeugah di kitchen nyang pat peugah rumoh tu. Rumoh di kitchen. Iji di kitchen keunoe jak peugah rumoh. Rumoh Cina-Cina, Tionghoa, ureueng nyoe pakat lé Cina, Tionghoa, rumoh ka lheueh taduek deh. Ya kan? Ha, ni kan. Igob ipat luwa, tanyoe empat. Tanyoe hana payah tajak keudeh, trok jak keunoe. Tanyoe hinoe di Tibang Teungku, mu Medan hantom tajak. Tapi silop, tanyoe uroe nyoe tasok silop Jepang. Dari Jepang geuteumé tu. Boh manok nyang dipajoh ata Australia ureueng. Ya kan? Boh manok ata Australia, tanyoe lé nyan boh labu, labu Jepang, silop, silop Jepang, gunci ata Inggris dipakai. Asam ata Jawa sagai, dapat ku. Kan campli, campli Cina tanyoe. Ha, le lah pokok jih kan. Ha, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rezeki geutanggong lé Allah. Kon ngon jak sikula mudah rezeki, bèk salah. Ha, adak taibadat, taibadat nyoe talakèe bak Allah, rezeki ka lheueh geutanggong. Talakèe bak Allah beumudah bak meuteumé. Meunyoe rezeki tanyoe ka geubah Teungku barangkaho cit ka rhot. Teungku Takdir Fireza nyang pat tinggai di Banda Aceh. Pakon ihôi lé Erdogan iho Turki keudeh. Péng gobnyan ka lheueh geutuléh lé Allah di Turki. Bak Erdogan hideh meutuléh péng, ikheun lé Erdogan, "Hai Teungku Takdir, inai Banda Aceh, keunoe ka eu, peue ka preh nai Aceh." Aceh maté ma, keuteuseuet lé Erdogan, ka beuet 300 ribèe jok péng, Banda Aceh. Lheueh nyoe, nyoe guna dia. Ikheun lé Erdogan ma keu peumimpin inai, awak beuet 300 ribèe jok, keunoe jak, ikheun lé Erdogan, ikheun dia jak, rasa 1 miliar jok péng, lheueh nyoe. Cuman teungoh kupikir, péng lôn bak Erdogan, pajan wak jok. Jok, rezeki dia tak kali jumpa, kuiru bak potong. Takdir Fireza nyoe soe samping, wah, Abdul Wahid, oh, suruh kemari, ada duit dia, 2 miliar. Bukan. Loh, ini kau kah ni, oh, dengar bahasa Aceh. Ya, kena you all, jok péng 2 miliar pulang aja. Tak tahu bahasa. Bukan ni, itu murni bahasa Turki juga. Kau kata cerita. Mana-mana habis-habis cerita. Cerita Nabi Isa bunoe mantong bak nyan. Bèk tuwoe. Peue-peue nyang lôn pidato nyan beuna teuingat, ho-ho lom. Dan aneuk meuho-ho, ilôn pih bèk sampai aneuk meuho-ho tu, rumoh woe keudeh barat lom labu. Rupanya hadirin yang berbahagia, geutanyong lé Nabi Isa bak ureueng lam aneuk batée nyan. Hai, droeneuh pat neuteupeue uroe, pat neuteupeue malam? Lam aneuk batée. Geujaweueb lé ureueng nyan, watée uroe cahya peungeuh teumbôs u dalam, tanda ka watée uroe cahya jih teumbôs u dalam, tanda uroe. Watée malam seupôt teumbôs u dalam, berarti tanda ka malam. Berarti tanda uroe, tanda malam, ya, seupôt ngon peungeuh. Ha. Geutanyong lom lé Nabi Isa bak ureueng nyan, "Munzu kam ta'budullah fi hadzal hajar?" Sejak kapan anda beribadat dalam anak batu ini? Geujaweueb lé ureueng nyan, "Arba'ami'ati sanah, 400 tahun." 400 thon geuibadat lam aneuk ba. Teukeujot Nabi Isa, teungku, ibeudôh gulée, geuh hana geutanyong lé bak ureueng nyan, 400 thon lam aneuk batée, peue tanyong? Geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na ya Allah ureueng laén nyang leubeh hebat daripada ureueng nyoe 400 thon geuibadat lam aneuk batée, ya Allah? Na ya Allah?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Na Isa, na, na." "Soe ya Allah?" "Min ummati Muhammadin." Geujaweueb lé Allah, "Umat Muhammad." Umat Muhammad singoh umat nyang ubit-ubit, ureueng jih ubit-ubit. Simalam jiibadat malam nisfu Sya'ban, lôn bi pahala keu jih leubeh rayeuk daripada ibadat ureueng nyan 400 thon lam aneuk batée. Simalam ibadat umat Muhammad, bandengan nyang 400 tahun ureueng jih ibadat. Maka watée geudeungoe meunan, kri geumo Nabi Isa. Neukheun lé Nabi Isa, "Ya laitani kuntu min ummati Muhammadin." Mudah-mudahan, ya Allah, suatu saat aku menjadi umat Muhammad. Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Pakon? Karena rayeuk that pahala umat Muhammad. Padahai Nabi Isa ka jeuet keu nabi nyang ka jaminan syurga, tapi geumeulakée bak Allah beujeuet keu umat Muhammad nyang ubit. Hai meunyoe tabandeng nabi ngon umat ka rayeuk that nabi, tapi peureulée geuhnyan beujeuet keu umat Muhammad, nyan duek leubeh Nabi Muhammad. Lôn peugah lom keulebihan Nabi Muhammad, beu watée inoe baru tapeugah keulebihan tanyoe. Artinya malam nyoe dua boh keulebihan. Keulebihan tanyoe jeuet keu umat Muhammad dan keulebihan Nabi Muhammad jeuet keu nabi tanyoe. Nyoe teungoh lôn peugah keulebihan nabi lé keu. Nabi Adam, manusia pertama geuciptakan lé Allah. Manusia pertama. Meunyoe tacerita dari dasar Nabi Adam, panyang cerita. Sampai geulakée beuna Siti Hawa, ya kan? Panyang cerita. Rupanya meunoe mantong lôn peugah singkat. Sinoe keulebihan Nabi Muhammad. Di Nabi Adam nangku watée lheueh neupeugét Nabi Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga, dua. Dua lam syeuruga, hana ureueng laén. Jadi pantas that-that Nabi Adam seandainya geukheun bak Siti Hawa, meunoe geukheun pantas, cocok. "Hawa, syurga milik kita berdua." Cocok kan? Cocok, sebab dua geucok lam syeuruga, hana ureueng laén. Tapi Nabi Adam hantom pernah geukheun meunan. Aneuk muda geutanyoe uroe nyoe ijeuet kheun bahasa nyan. Watée iduek ngon cewek bak tutui peugah, "Dunia milik kita berdua." Ikheun lé po inong, "Nyang laén, Bang, nyang laén ngontrak dik." Watée itanyong dudoe Honda teupo, "Bang, ata ngon pakai dia." HP ata abang tu. Mang bajée sang buet that lagu, ata adik. Jadi nyang ata droe ata pruek di gendek nya ya tadi. Tak peugah dunia milik kita berdua. Panyang mandum ata gob. Nabi Adam dua dalam syurga, tapi hantom pernah peugah nyan milik kita berdua. Rupanya bak saboh watée na bak kayée sibak lam syurga. Allah geularang Adam ngon Hawa. "Adam, silakan kamu makan apa saja. Hawa, silakan kamu makan apa saja, terkecuali bak kayée nyoe beuh. Nyoe boh kayée nyoe bék pajoh, bék pajoh." Hana peugah ngon boh khuldi nyoe. Hana peugah boh khuldi, hana kheun boh khuldi. Soe cit boh nan? Iblih. Jadi nyang boh nan boh kayée khuldi itulah Iblih. Irayu lé Iblih, "Adam, pajoh keudeh boh nyan. Gata na reuncana geuneuk peuteubiet lé Allah luwa syurga, Adam. Tapi meunyoe tapajoh boh kayée nyan, Allah geupeukeukal gata, maka boh kayée nyan geuboh nan khuldi." Nyan Iblih kheun. Khuldi, keukal. Maka ka kheun Nabi Adam, he, geubeuteun-beuteun hana geupajoh. Rupanya irayu Siti Hawa. Akhirnya Siti Hawa pajoh, teududoe pajoh Nabi Adam. Singkat cerita, bandua ureueng nyan pajoh boh khuldi, ka boh kayée geularang lé Allah, geucok lé Allah karena ini sebuah larangan. Tapi dosa bak hakikat hana nangku. Artinya bak Allah hana dosa ya. Keuseubab mantong geupeugah lé Allah. Karena melarang perintah Allah nyoe peubuet lagée larangan Allah, maka geucok geupeugét donya. Nyoe hikmah yang pertama. Watée geupeugét donya, geucok Nabi Adam geupeutrön u donya, geupeupisah. Geupeupisah Nabi Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam geupeutrön bak teumpat nyang paleng su'um, su'um that-that, meugudum-gudum su'um. Meusibak bak kayée tan timoh, meusineuk naleueng tan na. Bak teumpat geupeutrön Nabi Adam nyan geuboh nan India. Nan teumpat India. India lewat ladong keudeh lom. Siti Hawa geupeutrön bak saboh teumpat nyang suasananya sama, su'um, tutong, uroe cukôp geusu'um bak kayée meusibak dan naleueng meusineuk dan bak teumpat geupeutrön Siti Hawa nyan geuboh nan Jeddah. Jadi uroe nyoe geuboh nan Jeddah. Sebenarnya kon Jed, Jid bahasa Arab, Jiddah. Jiddatun artinya nenek manusia, nenek perempuan manusia. Bahasa kamoe Aceh Teumieng, nek neung, sebab kamoe nyang agam nek gam. Keujuk bina gam-gam, keudeh nek bak kamoe. Nek gam. Kan? Lôn tuan teumasuk gam. Mah na peugah-peugah droe. Ha, meusti inoe na GAM, lôn tuan GAM. Han patéh, pareksa tu. Tak tamong lam WC tapi. Masa duek noe inong jak kira lôn, hai ku. GAM lôn kiban kan. Hai agam kan. Sampai na saboh gampông lôn jak ipeuleumah ku nyan. Nyoe awak nanggroe ku. Nyoe awak nanggroe. Nyoe awak nanggroe. Lôn peugah, lôn awak akhirat, akhirat. Okey, ku, lôn awak nanggroe cit. Oh, nyoe cit. Ha. Nanti kira tengok awak nanggroe. Iya, tadi mati, dia kira awak akhirat. Banyak awak nanggroe, iya, kejui. Nyoe awak nanggroe, nunggu. Banyak meureumpok je nunggu ikai. Kira awak akhirat, kira awak akhirat. Kali, aku nanya. Lalu oleh-oleh ini. Peugah bupah je karuh guna. Bukan ya? Siti Hawa. Jadi Siti Hawa itu neneknya manusia. Kamoe hideh nek nang meukeun. Aceh Utara, sebahagian Aceh Utara na ikheun Masyi. Masyi. Ahli nyan Aceh Utara sebahagian nyang agak kota bacut na ikheun Mami kheun. Di Aceh Pidie Mayok dah. Ini ban Aceh apa? Odong-odong. Dah. Hana ada buang. Pokok jih peurumoh nek agam tu, ya, tu, ya. Itulah maknanya Jeddah bak geupeutreun Siti Nabi Adam di India. Dudoe Nabi Adam meunan treun u donya, teukuklik sabe-sabe Nabi Adam meunangis. Geumo sabe, un, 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 un. Sehingga ie mata Nabi Adam nyan ka meutamon. Kon 1 buleuen, 2 buleuen, meureutoh thon mo ngon Nabi Adam. Teuingat masalah pajoh boh khul, rupanya bak ie meutamon nyoe. Akhirnya Allah Taala geupeugah cicém. Ka na cicém? Bak ie. Nyang keuchik cicém galak jak bak ie. Rupanya ibeudôh cicém jak jieb ie. Pak cicém nyoe. Cicém nyoe ada cicém ie dia. Gede. Rupanya ibeudôh jak jieb ie mata Nabi Adam, ku karena ie mata Nabi Adam. Rupanya cicém ngon cicém ipeugah haba. Ipeugah lé cicém nyan, "Hai, hai, mangat that ie nyoe, leumak that nyoe, mamèh that ie nyoe." Rupanya geudeungoe lé Nabi Adam, "Oh, kai jek lôn, ha?" Geulapor bak Allah, "Ya Allah, cicém nyoe jek lôn, ya Allah. Ipeugah ie mata lôn mangat that, mamèh that." Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai Adam, beutôi nyan kon dia jek. Cit ie mata ureueng nyang teuingat keupada dosa, rasanya malah leubeh nikmat di sisiku. Maka nyoe keuh ie nyang paleng gèt." Ya, ie mata ureueng nyang mo teuingat keu dosa. Sehingga bak ie mata nyan timoh bak kayèe geupeugah lé Allah. Dua macam jeunèh bak kayèe timoh. Nyang peurtama bungong lawang. Bungong lawang kleng keunoe, ata tatiek lam kuah nyang putar keumit. Ah, bungong lawang kleng. Nyan bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet kan karena dasar jeuet bak ie, maka jih lam ie tatiek lam kuah, tatiek lam kuah, tatiek lam kuah. Nyang keudua, pohon kayu manis. Pohon kayu manis, kulét manéh mata nyoe. Kulét manéh, ya, nyoe pi bak ie mata Nabi Adam jeuet. Nyang keujeuet nyoe tatiek lam kuah lah. Nyang keujeuet hana patéh cit tatiek lam kuah, beuteuga tatiek gunong mi sampéng kuah nyoe dah. Teupo kuah lam mata, teubiet lom ie mata. Rupanya hadirin yang berbahagia, kan? Teuingat Nabi Adam, boh peue tadong, bak thot tamong sabe bak jak seutôt Siti, jak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam jak seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam geujak, geujak, geujak lam uroe tarék, su'um that-that, meugeudong-geudong, hana RBT meusaboh, hana sot marit mancit dua geutôh Siti Hawa. Jak seutôt Siti Hawa. Jadi meuploh-ploh thon jak. Bak jak meuploh-ploh thon nyan, meureumpok lah saboh bukét, Bukét Manyang. Nabi Adam teuingat keu, bah taék ateueh bukét. Meunyoe taék ateueh bukét, mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh Nabi Adam ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan lah Nabi Adam menadahkan dua tangannya, Nabi Adam berdoa. Meunyoe meubahasa nyan meunoe leubeh kureueng doa Nabi Adam. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neubi, ya Allah, beumeureumpok lôn ngon dara barô lôn, ya Allah. Beumeureumpok lôn ngon jodoh lôn lom keulai, ya Allah. Ka treb that beupisah kamoe, ya Allah. Neubi beumeureumpok lom, ya Allah. Rupanya watèe lheueh meudoa meunan, meudeuh di Siti Hawa teungoh geujak aja. Nampaklah Siti Hawa. Maka bukét nyang bak geudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Jabal, peue makna Jabal bukét? Rahmah, bukét kasih sayang. Ya, bukét kasih sayang. Nyang keujeuet ureueng nyang jak u haji, nyan jak keunan, nyang bak Jabal Rahmah. Atau tajak umrah, iba cit biasa lé travel keunan. Trok keunan, ureueng beulomba-lomba ék ateueh bukét nyan. Di ateueh bukét nyan na tugu saboh. Tugu raya tugu, lagèe tugu bak simpang Mesra nyan. Ateueh bukét jipeudeuh. Rupanya lôn kalon na tulisan, meunoe tuléh. Meunyoe bahasa geutanyoe meunoe tuléh, "Jangan corat-coret." Artinya bèk cici-cici, hai bi tuléh-tuléh. Tapi watèe taék, watèe taeu bak tugu nyan, ka peunoh ici tu. Cit ka meunan akai awak tanyoe lagèe taeu tulisan bak kakong nyan, "Dilarang naikkan sendal sepatu," taeu watèe ka meuleuho pintu kiban bèk tapeuék. Rupanya bak tugu nyan imiyueb tuléh, "Jangan corat-coret." Ban taeu watèe ka peunoh bak tugu, hana pat coret lé, ka peunoh tuléh. Podai tuléh lé ureueng, ureueng tuléh jodoh. Jadi Nabi Adam geulakèe jodoh inan, maka ureueng tuléh jodoh. Nyang agam geutuléh nan ureueng inong, ureueng inong otomatis tuléh nan ureueng agam lakèe jodoh bak Allah. Ya, awak Arab tuléh bahasa Arab, awak Inggris tuléh bahasa Inggris, awak Indonesia tuléh, mandum tuléh. That jai lôn kalon, mandum ka meucucu-cucu, lôn ka dua goe lôn jak lôn kalon, hana lôn lupa tuléh. Aku noh tuléh lewat nyan, lôn tuléh na, lôn takot meutuléh na, nanti peurumoh nan, peurumoh gob, jodoh gob, rek geulong tu gabuk gob lom. Hai, dan pokok ka keubah inan gitu. Sebenarnya nyang geuyue meudoa, hana deungoe lé, ya? Yue meudoa, maka ureueng li tuléh-tuléh nyan pasti meudoa na, di bukét nyan. Iduek lam lungkiek batèe, batèe raya-raya mi. Iduek sampéng batèe, iduek meudoa. Nyan pasti meudoa meunoe, nyan ka lôn prediksi doa pasti lagèe lôn doa. Meunoe keuh nyan, nyang agam-agam, nyang muda-muda, nyang seperti iduek dua tu Honda bak jalan. Nyan sai trok keudeh meunoe meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih, nyang gadih. Gadih kan tujoh boh aneuk miet. Nyang gadih-gadih, trok keudeh meunoe meudoa mi. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih. Nyang tuha-tuha, nyang tuha-tuha, nyang seperti nyang duek yum lata. Nah, nyang ka geukudeue han geubi peugah. Peugah haju tiga tawoe, alhamdulillah. Nyang tuha-tuha nyang ka lheueh na peurumoh, trok keudeh lakèe cit. Nyan peue lakèe teungku kana jodoh, lakèe tamah. Nyan meunyoe peurumoh na likot, geukheun bak peurumoh nyoe beuraya kheun amin beuh. Amin beuraya geuyue kheun doa, bèk kheun. Nyang keujeuet ureueng kheun doa, ong, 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 nyang na rab até. Bèk na kheun amin barangkaho, nyan soe meudoa. Ya, ladang ureueng na. Amin. Amin. Jadi peue dah? Ladang cit meudoa, anjing. Ladang kheun. Alladzina amanu kutiba alaikumus siyam. Amin. In kuntum ta'lamun. Afala ta'qilun. Padahai afala ta'qilun, teuh makna peue ka hana utak. Amin. Itu ya Allah hana utak. Innaka la majnun. Innaka la majnun, peue kah pungo kan dua. Tidak lah, ya. Amin. Neutueng kamoe pungo, ya Allah. Cukup bangai ni ikut. Nyang keujeuet ilong meunyoe ureueng baca doa meu-om om hana kuat patéh ke. Hana doa kadang aja. Ya kan? Beuraya-raya laju. Na masa raya, ci deungoe. Na masa tapeurayeuk. Lagèe seumayang. Seumayang na sir, na jihar. Teulheueh sir. Watèe mugreb jihar beuraya su. Isya beuraya su. Tameudoa lagèe nyan cit. Watèe lam kawan ramé beuraya. Nyan iseuôt amin lé gob. Na doa nyang ubeut, tameudoa hana raya su. Pat, sidroe di rumoh. Ya, meunan. Bèk meubalek tanyoe. Watèe lam kawan. Di rumoh. Wah, di rumoh. Wah, di rumoh. Wah, nyan bak igoe geutanyoe. Ka. Rupanya na ureueng agam geumeudoa keu peurumoh geulikot, geukheun bak peurumoh. Nyoe ka kheun amin beurayeuk. Geumeudoa di lakoe geulikot. Ya Ilahi, mah raya geumeusu. Ya, nyoe mah hana lôn raya geumeusu, hana neudeupeu tu. Nyoe keuh latih meudoa. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk. Kan saboh teuk, bak saboh kana awai. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng meunasah tibang, meusén tahan that, tapi bodi ancô. Di peurumoh likot, hana geuteupeue, geuseuôt lagèe apa. Amin. Hana geuteupeue, sangkira geuteupeue. Nyan batèe bak ulèe geukhoh. Ya Allah, Allah keudeh tibang, bèk keunoe nyang muang kon-kon mang hana. Tapi kan hana geuteupeue geuseuôt. Amin. Nyang aneh, peurumoh na doa khusus likot. Hana peugah-peugah cit bak lakoe. Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén. Jadi jak u Arab nyang paké rupanya. Pupuk u Arab kau kurung raya mantong keunan. Inan, inan seuleusai masalah. Pat neuheun, na neuheun, la neuheun, han seuleusai, la neuheun na tumbok. Nyang bang ureueng nyoe lakoe lakèe nyoe, peurumoh lakèe jih, boh pajan teuguwoe karu lé lom, woe haji karu. Woe umrah paké meucre dua, rupanya doa laén ini. Bukai lé. Hok ka trok ceurita. Hana leugeue dakwah lé. Nabi Adam bubuet ka keunan. Nabi Adam watèe lheueh geumeudoa, rupanya deuh Siti Hawa. Geutreun Nabi Adam, jak meureumpok ngon Siti Hawa. Tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Padang Arafah. Peue ata Arafah? Arafah artinya makrifah, kenal. Artinya padang kenal mengenal. Meuturi keulayi Adam ngon Hawa di dunia. Nyan. Watèe meureumpok Nabi Adam ngon Siti Hawa teungku, Nabi Adam hana keu lagu. Kon lagèe tanyoe-tanyoe lagu, tapi deumpeue lagu. Udép nyoe cit kangen lagu, tapi nyoe dakwah beuna lagu. Droeneuh ka bunoe ka neupreh-preh lom lagu, hana lagu lom. Nyak preh man. Dakwah ju hana lagu. Hai lagu lé. Su teuka lagèe su, lagèe su meutotang. Ka bai lagu lom. Aneuk miet muda lagèe nyoe cit watèe ih malam culok headset lam punyueng. Habéh lagu 100 boh baru teungeut. Nyoe taculok beuet lam punyueng, maté mama nyang teungeut. Tapeudeb beuet bak meuseujid poh 3 malam nyang pakai ureueng. Salah-salah panitia ipoh. Poh 3 malam peudeb beuet, mengganggu orang tidur. Cit na ureueng peugah, ya kan? Suboh mantong kadang-kadang rab suboh tapeudeb, peudeb tiep ai, mengganggu orang tidur. Beuet mengganggu orang tidur. Ureueng jak ngon honda angu jalan, pakah neudong jalan, stop kok bina mengganggu orang tidur. Kan? Meunyoe tapeudeb beuet beungéh nyang hana na beungéh lagu, peudeb musik malam, bum, bam, bum, bam, bum, simalam beungéh. Ngi peuduek keyboard di sampéng rumoh deungoe. Di ureueng sampéng rumoh blah runoe karab abéh umu geupulée geudeungoe keyboard. Ya kan? Baroesa cit di Jawa, ya kan? Teungoh keu teungoh lagu kan, peue? Stephen, peue? Stephen, Seventeen. Ah, Seventeen. Teungoh grok-grok, geugulong ju lé Allah Taala. Ya, grok lah tu nanti. Ya, itu ya, cek pilih kan. Ya, ukeue nan jana peuduek lam konser, peuduek ju, peuduek ju. Cek laju. Tapi ka preh kuat wolong lé. Sampai keke roh kena. Kan, eh? Rupanya hadirin yang berbahagia, kita nyoe cit lagu tapi ureueng nyoe cit ureueng inong na rah ija siôn ka peugah deungon rah ija keu lagu. Nyuci, nyuci sendiri. Na tagun bu ka peugah, masak, masak sendiri. Udah geujak bak mall lom, tiga bam rubah. Jatuh bangun aku, bangun lagi. Aneuk inong lewat nyoe cit deungon lagu. Aneuk inong lewat nyoe. Nyan kon beulaén sapu hai bloe, tapi HP beuna. Nyan HP uroe nyoe ka itamong rukon iman nyang keutujoh ka. Nyan ni dara bibir raya iman HP, ku tijak meunoe iman HP, tijak HP. Tijak ikan jih kena HP. Nyan ho nyang jak nyan keu HP nyan peuleumah hai jih ngon HP. Watèe tatanyong HP nyan padum yum HP 3 juta setengah, 4 juta. Paleng ubit uroe nyoe HP-HP Cina 1 juta setengah ya. 1 juta setengah ék bloe. Nyang han ék bloe nan deupeue kitab. Ibeuet engku kitab matan takrib nyan, ka jameun Salome saboh kitab ramé-ramé. Kongsi bak kau. Geutanyong lé teungku kah na kitab, hana, nyan lam geubloe. Yum kitab matan takrib 7000, han ék bloe. Cina eu rumoh tanyoe nyoe, laptop na tanyoe, TV LED tanyoe, alèh nyan AC tapakai padum yum AC, 3 juta setengah, 4 juta yum AC, kulkas na tanyoe, dispenser na tanyoe. Nyang han ék na nyang keu Quran rumoh tanyoe. Aci lôn tanyong rumoh droeneuh, na Quran limong boh rumoh, bèk nyang saboh. Limong boh Quran, na Quran limong boh rumoh. Ah, nyan meuseuôt na kadang-kadang dia kena nyan tuléh droeneuh watèe wong hana nyan teumeuka dosa. Quran nyan Quran teumeuka. Jadi Quran limong boh, padahai padum yum saboh Quran. Meunyoe tapeugah hanjeuet 100.000. 100.000. Limong boh 500. 500.000 Quran limong boh. HP 1 juta setengah saboh. Nyan keu sifeuet nyoe, helm 400.000 aneuk miet muda. Ibloe helm 400.000, pakai nyang gèt helm 400.000. Ék ibloe 400.000. Nyang han ék ibloe nyang keu tupi nyang 30.000. Uroe Jumat ijak u masjid, u masjid dan isok tupi dum. Nyoe tanyoe sifeuet nyoe lakèe meu'ah. Cina malam nyoe ureueng inong lakèe meu'ah, ureueng inong nyang na di Cibang malam nyoe nyang troh mandum lagak-lagak cina mandum pakai jilbab. Mandum salihah malam nyoe kuteungoh hom kan. Malam nyoe mandum meujilbab. Ureueng inong meujilbab rok panyang malam nyoe. Tapi tanyoe agam pakon hana perubahan di jak bak dakwah. Lam deh tanyoe agam tasok tupi di jak bak dakwah. Bajèe beulagak bèk ngon bajèe oblong jak bak dakwah. Bèk ngon idul model beukah lapan pat beukah lagèe ikap lasèe. Itanyoe kon bak dakwah jak lagèe idul beukah inoe bajèe-bajèe oblong tupi dan meunan jak bak dakwah. Entah ieu lagèe ureueng lét bui jak bak dakwah. Ileumèe hai lôb lam ulèe teumeudan nyan. Tanyoe hana siap tatueng ileumèe. Tanyoe ureueng tueng ileumèe, tanyoe beugleh lé, tanyoe beupah lé. Beugöt barô tadeungoe ileumèe. Hai tamong bu. Jadi dakwah ini bukan sebuah hiburan mantong. Keubiet kan pikir hiburan dakwah. Dakwah itu adalah tuntunan kepada kita, bukan tontonan. Jak bak dakwah kajak nonton, bèk peugah nyoe kajak wak nonton dakwah, salah. Dakwah bukan dinonton, tapi tuntunan keu geutanyoe. Até deungoe nyoe na amal. Ya kan? Pakai nyang lôn peugah, helm 400.000, tabloe. Tapi jak masjid uroe Jumat hana helm, hana tupi dia 400.000. Beuna tupi dia. Droe-droe nyoe hai muda-muda. Beu-o neusok tupi, kadang tupi model nyan malèe. Neubloe tupi model beuneung, neusak lam kantong. Watèe disaah seumayang neusok, kadang beu-o neusok malèe. Dan sebenarnya hana peue malèe dia. Peue nyang ka malèe nyoe budaya dia nyoe Islam. Nyoe meunoe cara Nabi nyoe, tatôp pakaian tasok beugöt meunoe. Meusti keu lé ureueng, sok-sok além kan. Ibrahim sok-sok além ikheun ya. Kan jeuet tabalah. Meusti kheun, sok-sok além, tabalek, sok-sok bangsat. Oh, ya. Ikheun, ada bau sorga ya. Ikheun geutanyoe bau sorga, itu juga dengan tabalah. Bau neraka cukup kheng brat nan. Apa malèe? Ya. Inilah tanpa terasa tanyoe ijajah, ijajah. Tanyoe dumpeue ijajah, ijajah bahasa, ijajah adat. Maka lôn tanyoe kan, Terharu that lôn, lôn jak keunan sang, empat peuduek moto tanyoe, lôn keubah moto bak rumoh Pak Geuchik, Pak. Rumoh Aceh, ya. Masya Allah, nyang keupat tinggi rumoh Aceh lah. Pernah na dua boh rumoh Aceh. Nyan nyang hayu. Nyang mana? Bila peureulèe ci neujak u Padang, u Padang neujak. Ci neu u Padang, ban taeu kanto-kanto gob di Pariaman, di Padang, pusat, ban taeu kanto sot, ci bak rumoh Padang ju, rumoh gadang, ya. Ha, rumoh bulan tinju watèe. I keudè-keudè peugah, daerah Langsa Teungku, na rumoh Padang saboh, kon rumoh Padang, rumoh makan awak Padang. Lagèe nyan jipeugah Teungku gamba, ya. Nyan ban iko. Iko rumoh nyan meuri ju ban tajak u Padang. U Aceh nyoe hana teuh lé. Nyang kudroe kanto bupati uroe nyoe ci peugah lagèe rumoh Aceh. Kanto gubernur Buraya peugah rumoh Aceh, bumi. Itu ka rumoh Aceh ipat saboh peuduek deh. Tijak lé ureueng bai tamong dari hideh keunoe. Hana teupat Aceh. Intai yue kanto bupati, yue kanto dewan manoe. Hana meutateu'oh lé, keu Aceh han jeuet, keu Indonesia han paih. Hana meutateu'oh bi. Kamu beu rumoh Buraya meutingkat-tingkat. Peuduek pucak ayo tu. Nyan nyang tapiké peue meuseujid. Nyan nyang roh tapiôh, wan tapiôh. Gantoe, Pak. Ka geulet nyan. Itu salah saboh segi, kan? Salah saboh segi, artinya adat budaya geutanyoe ka ijajah gob. Ini mantong, kan? Peutreun nyoe, kita peutreun dah gelang lagi lam tenda. Kali ni. Tapi ijajah. Pakaian-pakaian droe teuh hana meuri lé ureueng Aceh tu, pakaian hana teupeue lé ureueng Aceh. Malah ureueng Aceh uroe nyoe cit hana teupat tebak. Meudari segi profil wajah mantong, cukup susah tatebak ureueng Aceh. Hana pedeh. Mudah tatebak gob. Ban taeu sidroe ureueng putéh-putéh, ubeut-ubeut ureueng Cina. Mata lukit Cina. Ban taeu putéh lagak meunan, meuhi Jepang. Ban taeu raya panyang, Amerika. Ikot meuri ju, Belanda. Taturi gob. Meujawa mantong, nyan lakèe makna awak Jawa. Meusi na Jawa, Jawa taturi nyan sang Jawa. Tajak lam gampông Jawa, taeu rumoh miyueb-miyueb nyan awak Jawa. Taturi, awak Aceh hana teupat tanda. Cina tipe ureueng Aceh, nyoe lôn peugah. Ban taeu gob meusi luwa nanggroe di, di India, itam-itam ureueng nyan India. Awak Aceh. Nyang putéh leubeh bak Cina. Nyang putéh. Awak Aceh. Ban taeu putéh, peue ureueng lé. Teuka bahasa Aceh peugah apa? Masya Allah. Ya kan? Ha, maka Cina awak Aceh nyang putéh leubeh bak Cina. Na lom awak Aceh nyang lagèe awak Amerika. Abu Paloh Gadeng, Abu Paloh Gadeng na teuneu. Abu Mustafa Paloh Gadeng, meunyoe geuduek Abu Mustafa ngon awak bulèe, hana taturi nyan ureueng Aceh. Cit lagèe awak bulèe. Abu Paloh Gadeng. Abu Pantan almarhum raya panyang ju. Ubé raya Abu Pantan. Almarhum Allah maghfir lahu beuluwah kubu. Utak raya Abu Pantan. Meunyoe geuduek ngon awak Nigeria, awak raya nyan, hana taturi awak Aceh. Maka Cina awak Aceh, nyang putéh leubeh bak Cina ureueng Aceh. Nyang raya panyang leubeh bak Amerika. Nyang lukit leubeh bak Cina, leubeh bak awak Jepang dia. Nyang itam, nyan pih lakèe idin awak India tu. Le dia. Maka ureueng Aceh nyoe cuma beu sapeue hi ni. Tak tentang nyoe pun. Nah, hana doh. Makanya kalian pun lom uroe nyoe budaya lagèe bahasa. Tanyoe trok bak bahasa Aceh. Di Banda Aceh nyoe dulu, ci neujak meunyoe kon ata lôn peugah. Droeneuh di Banda Aceh tinggai lôn 14 lé, tapi lôn teupeue suasana Banda Aceh. Ci neupiôh bak kanto-kanto uroe nyoe. Neupiôh bak keudè-keudè uroe nyoe. Ni that-that nyang ka peugah bak bahasa Aceh. Kecuali awak meukat bodrin nyan kan. Awak meukat bodrin nyoe bahasa Aceh. Piôh, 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 bang. Piôh, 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 piôh. Ndak salah, bodrin, awak tageumpang, awak tageumpang. Siang, awak tageumpang, blai buka, blai, siang. Tu dapat tahu lah, dapat tahu plastik ju. Bahasa Aceh. Tapi ban tapiôh bak toko ponsel, neujak keunan u Peuniti keunan. Ban tapiôh bak toko ponsel. Neukeucak ni inong dalam. Na pulsa, Dek, atau pulan, Dek? Enggak tahu. Enggak tahu bahasa Aceh. Pak tinggal. Tipai. Sakit hati. Meunan lah contoh bela awak Tipai dia kan. Ha, meunan. Kan bak peugah bahasa Indonesia, hancur bahasa, nggak bisa bahasa Aceh. Lahirnya di mana? Tipai. Bahasa ka ijajah nyoe. Jadi budaya ka. Jadi tanyoe ureueng Aceh, tanyoe meulepak bahasa Aceh yuk. Kenapa bahasa droe? Takheun na jak u Amerika tengok. Nyang ureueng nyang ka meurunoe bahasa Inggris, hana leupah-leupah awaknyan. Hek meurunoe bahasa Inggris, ina, ina, bapak, ina, pak jurusan, baik, ina, ina. Ah, ina. Tapi ina awaknyan duduk nang awak lam baik, bahasa Amerika. Meurunoe bahasa Inggris, cok jurusan bahasa Inggris, 8 thon atau 4 thon meurunoe bahasa Inggris, kan lagèe ié bahasa Inggris. Leupah hana awak Inggris, ina baik tinggai. Meurupa awak gampông ku takdir na kan? Tina ke daerah nyai tungkop na. Meurupa Pak Geuchik, bahasa Inggris Pak Geuchik. Mana ya Pak Geuchik? What is your name, Pak Geuchik? Beutôi Pak Geuchik, saya got name, beutôi lah. Ngon ku imum meurupa. How are you, imum? Beutôi imum, ada anak kayu kah, imum. Bahasa Inggris. Bukan ya. Bukan ya. Apa tu cerita? Kah, sini dulu buka dulu. Aneuk dara lawét nyoe cit ka HP, mie. Dah teupot cok HP nyan. Ah, kena bak tutu nyan, bak tutu panyang nyan. Di gob na nyang keumawe beurangkat macam lah. Nyan bak HP hana tuha ya, selfie. Bah na dara dua ni, ya. Betul. Ha, nyan hanset, ha, hanset kan. Nyan na nyang teungoh video call. Teungoh putong-putong jilbab. Oi, lewat tu. Tuléh na. Pipi ini sudah kayak bakpao. Kayak bakpao. Ha, nyan han sép ngon jaroe, na ba tungkat nek, ka meuninggai lom. Ikuti. Tren foto. Teuh foto, upload ke Facebook, tuléh bak Facebook, sisa kemarin. Tak tahu nyoe bukan sisa kemarin. Si untuk hana laén. Atau tuléh, bèk hana sagai. Aduh, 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 hampir enggak sanggup kita jilat. Hai tadi, ya. Jilat bahasa Indonesia kali, hai tadi. Enggak sanggup kita jilat. Berarti hai tadi. Anak harimau terkelupas. Anak harimau keluar. Pigi kejar mamamu sana. Kayak lét mah kejar. Pigi masuk dalam pokok bambu, pigi, ya. Pigi masuk dalam pokok bambu, kayak lop langkring jak. Buka dia, buka kena. Rupanya Teungku, aneuk agam pih lagèe haba nyan, teuka seupôt bak HP, foto-foto, teuh dudoe keu lagu cit, nyan lôn buah lagu. Di po agam ka keu lagu, "Dek. Dek." Adek nyan tari tapi kleuh. "Dek." Ilong kan? Manok na, kaméng na, iték na, leumo na. Teuka rumoh, mue ata. Seuôt po inong, ilong pit, ha, Honda na, kapai na, moto na, apartemen na, teuka rumoh, rot rubah rumoh. Di Nabi Adam, hana kheun keu lagu. Ban meureumpok ngon Siti Hawa, teubiet Yusuf. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe, ya Allah. Nyan kheun Nabi, rupanya itulah tidak henti-hentinya di mulut Nabi Adam dan Siti Hawa. Rabbana zalamna, ya Allah, Rabbana zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Rupanya cukup treb geumeudoa keu Nabi Adam. Meuthon-thon doa Nabi Adam. Ternyata doa Nabi Adam tergantung di antara langit dan bumi. Meugantung doa. Hana geutueng doa lom lé Allah. Pajan barô geutueng doa? Di saat Nabi Adam geutamah doa saboh teuk. Peue ata doa Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah, bibarakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh barô teumbus doa. Nyang keujeuet doa geutanyoe nyang hana seulaweuet buah trok lé. Rupanya watée geukheun lé Nabi Adam, "Neupeuamphon kamoe ya Allah deungon beureukat Muhammad." Barô geujaweueb lé Allah Taala, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Adam, pat katuri Muhammad ka lheueh kupeugét keu Allah? Muhammad ka lheueh kupeugét. Nabi Adam pertama, Nabi Muhammad yang terakhir. Kan paleng treb that-that keudeh umu lheueh nabi-nabi laén lam meureutoh-reutoh thon. Meuribée-ribée thon, Adam, Idris, dari Adam keu Idris padub ribée thon, dari Idris keu Nuh, alheuh nyan dari Nabi Nuh keu Nabi Saleh. Tingkat Nabi Isa ngon Nabi Muhammad mantong, sampai peugah keu lagu, 600 thon lheueh Nabi Isa, talé agama di dalam alam. 600 thon, artinya 6600 thon lheueh Nabi Isa, sampai na jameun saboh meulheueng bacut treb, barô keudeh Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Dari Nabi Adam keu Nabi Muhammad ka meuploh ribée thon. Tapi Nabi Adam geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Maka geutanyong lé Allah, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Pat katuri kah Muhammad ka lheueh kupeugét keu Allah Taala? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Watée neupeugét lôn, ya Allah. "Fayanfukhu min ruhi." Watée neupasoe roh lôn, watée neupruh roh lam tuboh lôn, rupanya roh Nabi Adam iék watée trok bak takue. "Wa rafa'a ra'si," aku angkat kepalaku kheun Nabi Adam. "Ra'aitu fi qawaidil arsy," aku lihat pada tiang aras. Lôn kalon bak tiang aras, ya Allah. Nan teumpat tiang aras? Bak langét ketujoh. Nan teumpat langét ketujoh? Ya, ateueh langét keunam. Beda nyang langét keunam, ya, ateueh langét keulimong, ya, ka payah panyang ju cerita. Rupanya kheun Nabi Adam, "Ra'aitu fi qawaidil arsy," lôn kalon bak tiang aras. Rupanya bak tiang aras maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan meutuléh bak tiang aras. "Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Karena setelah namamu, ya Allah, ada nama Muhammad. Kalau bukan Muhammad itu makhluk yang mulia, ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan ureuëng nyang mulia, ya Allah, tidak mungkin ada namanya setelah namamu, ya Allah. Faghfir lana, ya Allah. Neupeuamphon kamoe, ya Allah, ngon beureukat Muhammad." Geujaweueb lé Allah Taala, "Adam, meunyoe nyan kapeugah, sadaqta, ya Adam. Benar engkau, wahai Adam." Maka geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat Nabi Muhammad. Nyan leubeh Nabi Muhammad. Ka? Padum boh ka keulebihan Nabi Muhammad? Dum Nabi Isa geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Di Nabi Adam pih geumeudoa ngon Nabi Muhammad. Itu kelebihan. Le lom nabi-nabi laén nyang geulakée beujeuet keu umat Muhammad. Tapi bék nyan lé tapeugah, ka saboh. Itu kelebihan Nabi. Yang kedua, kelebihan geutanyoe malam nyoe geupeugét sebagai umat Nabi Muhammad. Peue that leubeh tanyoe? Ha, cit deungoe leubeh tanyoe, bék hana teupeue droe leubeh. Nabi Muhammad, nabi yang penutup, khatimin nabiyyin, penutup segala nabi. Artinya, tanyoe umat nabi yang penutup. Berarti tanyoe pih yang penutup di antara umat-umat nabi yang lain. Nabi yang akhé, berarti tanyoe umat yang akhé. Peue that leubeh akhé? Nan teumpat leubeh akhé? Lagée cerita bunoe, Abdul Wahid phon, Abdul Samad terakhir, leubeh Abdul Samad, sebab akhé. Neubeudôh malam nyoe neujak bak dakwah lhée aneuk, peurumoh sidroe, lakoe sidroe, aneuk sidroe, lhée neujak. Rupanya teungoh-teungoh dakwah ibeudôh aneuk droeneuh bru jak woe. Ka iwoe aneuk droeneuh. Karena jih awai woe soe ipreh. Ipreh mak, ipreh yah, ka nyan. Rupanya geubeudôh peurumoh, geuka siteungoh 12 geujak woe peurumoh. Aneuk gunci bak lakoe, soe geupreh? Geupreh lakoe. Lakoe nyang terakhir that geuwoe, ka habéh iwoe gob, barô geuwoe gobnyan. I lakoe gobnyan soe geupreh? Hana preh meusidroe pih. Ureueng terakhir pane preh. Ya kan? Kecuali geupreh hantu, ya. Meunyoe meunan nyang terakhir hana preh gob, keu meunan cerita. Ha, meunyoe meunan umat Muhammad geupeugah lé Allah umat nyang terakhir. Keupeue? Bék payah preh gob. Pat tapreh? Lam kubu. Han patéh cit contoh. Adam, Idris, Nuh. Nabi Adam hana tadeungoe na umat, ka tadeungoe umat Nabi Adam kan? Nyang na tadeungoe cuco Nabi Adam, Idris. Hana tadeungoe umat Nabi Idris. Nyang sering tadeungoe cerita umat Nabi Nuh, ya. Ha, Adam, Idris, Nuh. Ha, dari Nabi Nuh, dari Nabi Nuh, jameun sampai keu malam nyoe, padum reutôh ribée thon ka? Padum reutôh ribée thon? Tatuléh bak komputer, lakée meu'ah komputer, hai kira lé nyan. Artinya sudah ratusan ribu tahun dari Nabi Nuh jameun sampai keu malam nyoe. Lôn tanyong, Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Umat Nabi Nuh ho? Ka meuninggai. Meunyoe ka meuninggai, umat Nabi Nuh pat? Lam pokok lam keulumbu droeneuh. Lam kubu. Keu nyoe lam kubu. Ureueng lam kubu kan dua macam. Meunyoe kon seunang, susah. Susah ureueng di donya hana peue pajoh, hana peue cok. Susah ureueng lam kubu teuntée keunong poh, ya. Ban geutanyong lé malaikat, "Man rabbuka?" Hana geuseuôt. Bung, geupoh lé malaikat. Sigoe geupoh tujoh lapéh tanoh jamok. Geucok tungkat malaikat geucungke. Geucungke teusuet, nah, geutanyong lom, ata thot, "Man rabbuka?" Soe Tuhan? Han jiseuôt, geupoh lom, nyang keu nyan buet sabe malaikat. Sabe-sabe nyan buet, geupoh. Cit tabayang teuh, mulai phon jameun masa Nabi Nuh sampai keu malam nyoe mantong keunong poh umat Nabi Nuh lam kubu. Itanyoe ditibang mantong pipéh rukok droe. Ya agam. Nah, inong mantong baju-baju bumbung karet. Ha, sineuk teuh awaknyan keunong poh. Cuman umat Nabi Nuh nyang ka meureutôh ribée thon keunong poh. Teuntée geutanyong bak malaikat nyoe basa geutanyoe, "Hai malaikat, sampai pajan neupoh kamoe?" Geujaweueb lé malaikat, "Sampai ureueng lam kubu meunyoe keunong." Teuma ka geutanyong lé umat Nabi Nuh nyan, "Sampai pajan neupoh kamoe?" "Sampai kiamat." Geutanyong lé umat Nabi Nuh, "Memang kiamat pajan?" Geuseuôt lé malaikat, "Hana kiamat ilée, awak tibang keunoe habéh maté." Peue urusan kamoe ngon ureueng tibang? Geujaweueb lé malaikat, "Karena awaknyan umat Muhammad." Bunoe bali mulut. Nyan, nyan keuh maka ureueng lam kubu cukôp jra keunong poh jih mantong takhem-khem. Meunyoe meunan soe laba tanyoe akhé ngon ureueng awai? Laba tanyoe akhé nyan. Hikmah geupeugah umat Muhammad akhé zaman bék treb lam kubu. Nyan, ka saboh? Ha, keulebihan. Nyang keudua, umat Muhammad óh lheueh geupeugah akhé zaman umu geupeupaneuk. Jadi tanyoe paneuk umu, hana panyang umu. Pakon hana panyang? Nabi tanyoe paleng paneuk umu. Nabi laén na nyang 1000 thon, nabi laén na nyang 800 thon. Nabi Muhammad 63 thon woe bak Allah. Nabi Muhammad 63 thon. Malah na leubeh geutanyoe umat, geutanyoe umat nyoe na cit nyang 70 thon ka. Ya kan? Lakée meu'ah, Mi, nyang duek bak binéh jalan, na nyang 63 ka umu, Mi? Na? Ha, ni berarti meunyoe seutôt Nabi Muhammad, ka keu 2019, enam teuma kalon. Kucit ganti-ganti presiden, gadoh apa nyang ganti presiden, ganti muda muda. Meunyoe taseutôt lagée Nabi Muhammad, 63 thon. Maka umat Muhammad hana panyang umu. Pakon han geupeupanyang umu? Nyan, ni kalon. Rupanya meunyoe panyang umu, panyang maksiet. Meunyoe panyang maksiet, treb lam nura. Iho jawaban. Maka umat Muhammad na umu diskon lom. Kiban umu diskon, tanyoe keunan umu baligh. Dari umu baligh hana wajéb seumayang. Pajan sampai pajan tanyoe barô wajéb seumayang? Watée umu ka baligh. Meunyoe ureueng agam umu 15, artinya tamong keu 16 barô wajéb seumayang, wajéb puasa. Di miyueb nyan hana geutuntut. Ureueng inong umu 19 thon. Berarti tanyoe meunan ku, meusi kamoe agam, na umu 20 thon. Meuninggai 20 thon, nyan koh 15. Umu balek koh 15 tinggai 5 thon. 5 thon na tajak beuet keunoe u tungkôk 3 thon nyan. Berarti 3 thon ka koh lah. 2 thon bermasalah. Meunyoe 2 thon geucok geutiek lam neuraka. Ci neubayang teuk, meunyoe umu tanyoe geubi 1000 thon. 1000 thon ék taseumayang. Paleng teuga taseumayang, paleng teuga tapuasa 200 thon, 200 thon habéh teukarat 200. 800 thon maksiat. Man 800 thon maksiat ék tamong syeuruga? Hai kan? Meunyoe tamong neuraka sama dengan 800 thon lam neuraka. Meunyoe 800 thon lam neuraka nangku, angoh di na nang balek-balek malaikat. Ban lheueh geutiek na syok ka angoh tadi, geukheun lé malaikat rata, ka jibalek ka angoh. Trok malaikat nyoe bah, bah baru 50 thon, 750 thon tu. Nah, peue taéh lam neuraka. Tapi karena umat Muhammad bunoe nangku sini kala, umu siap, ban lheueh koh-koh 2 thon masalah. Nyoe ngon 2 thon nyoe geutiek lam neuraka. Ahli nyan sini uya lom. Siuroe di akhirat. Satu hari di akhirat, 1000 tahun di dunia. 1000 thon di dunia. Sikhan uroe di akhirat, 500 thon di dunia. Man 2 thon umu tanyoe ka na trok meuteujeuem di akhirat. Meuteumèe teuntông. Bang geucok pluek geutiek, dalam layai geukheun malaikat rata, beu ju awak droe awak tibang. Umat Muhammad, umat Muhammad, itu tak Muhammad, itu dia yang dia pun bungkek juga dia. Hana trép lam neuraka. Ya, karena hideh. Hideh siminèt, hideh ka muploh thon cit, inoe muploh ribèe thon cit kan? Ya, berarti hana trép di neuraka. Nyoe hikmah umat Muhammad geupeupanyang umu. Ya, nyang panyang umu. Nyang meudoa panyang umu baroekon tho. Ka jak balek. Nyang kadang doa beupanyang umu, beupanyang, keupeue panyang that, meurah-rah maté hai teuh. Ka teutiek lam paéh bu hanjeuet pajoh teucaba jak rönthon maté meuté-meuté rönthon bak. Jak ngon dukon ka teuthèk lidah, dukon lapan droe teuthèk lidah, hana puléh-puléh rupa, hana droe peugah umu panyang that. Ka teutiek na nikaya. Ka balek-balek gura. Nyan teutatôh ék tapi keu bu. Ya kan? Nyan ék, situ ék kheun bak aneuk, keunoe jak nyak kamoe kuah kan? Keu aneuk ék, Pak. Kon bu. Nasi uduk. Nasi uduk. Padahai ék di tatu. Nyan duek umu ka panyang dah kan, hana muphom lé kan. Bukai lé. Nah, meunan nyang talakée bak Allah, walaupun doa tanyoe, "Tawwil umurana." Ya Allah, panjangkan umur kami. Makna panjangkan hana maté-maté. Arti panyang berkat, beubeureukat umu. Maté malam nyoe jeuet maté, ya Allah, neupeutrek tsunami, maté rumoh, maté malam nyoe mandum. Maté malam nyoe hana peue, tapi maté dalam leubeh-leubeh empat ikoe rumoh Allah peue tu. Inoe malam nyoe, tsunami bungong jum linggai di mandum inoe malam nyoe. Empat lah rumoh Allah, enam tempat lah masjid, masya Allah, geutong lé Allah sebagai hamba. Cukup mantap daripada maté awak nyan di panggung band. Nyang yo maté, maté bak binéh laôt, teungoh tameulhon, teungoh tameuzina. Maté lam ibadat. Droeneuh min ayo maté lam masjid. Droeneuh han maté lam masjid luwa ni adu. Bukan ni. Di donya kan kaya keu meuseujid. Ujak bak dakwah di luwa geuduek. Hana tamong dalam. Tapi cak bantu that meuseujid. Di donya nyoe beukaim, tajak-jak meuseujid. Tanyoe meunoe tapike, tanyoe tapike nyoe hikmah jih watée trok meuseujid beutaseumbayang baru na pahala. Kon, Allah Taala kon bak seumayang mantong geukira tanyoe. Bak na tajak meuseujid, nyoe silop tanyoe nyang tabloh lam lampôh meuseujid. Tingkat tajak lam lampôh meuseujid mantong ka na pahala. Keu nyoe mi. Sebab meunoe ci neueu, di akhirat, nyoe sering tanyoe tabaca Yasin na tabaca, tapi hana tapahami nyata nyan. Dalam Yasin ci neueu, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Singoh di akhirat, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Geukunci babah tanyoe, "Wa tukallimuna aydihim." Ipeugah haba jaroe tanyoe, "Wa tashhadu arjuluhum." Iék saksi gaki. Jadi tuboh tanyoe iék saksi di akhirat. Geutanyong bak gaki singoh, "Hai gaki, masa lam donya ho kajak?" Ijaweueb lé gaki, "Kujak u meuseujid." Hana jak jaweueb lôn bak seumayang. "Kujak u meuseujid." Tajak u meuseujid kana ka glah gaki. Walaupun dia tong ié. Geutanyong bak jaroe, "Hai jaroe, masa lam donya peue buet kah?" Meunyoe na tamat Quran, kumat Quran, mat. Hana ada nyang baca bak jaroe. Jaroe sabab kon tugaih baca, di babah baca. Ka glah jaroe, maka jaroe beuseuring tamat Quran. Nyoe jaroe nyoe na mumat jaroe ngon ureueng malém, nyoe gaki nyoe na ijak meuseujid, nyoe gaki nyoe na ijak bak dakwah. Itu semua menjadi saksi. Nya, beuna. Bukai lé, bék tapeupanyang rana. Teungoh lôn peugah bunoe, umat Muhammad geupeupanyang umu lé Allah. Jadi hikmah geupeupanyang umu bék panyang maksiat. Ka, dua. Nyang keulhèe, umat Muhammad nyoe umu paneuk, amalan niet. Amalan niet. Syurga meuhayum. Kiban cara amalan tanyoe niet bisa tabloe lam syurga. Meunyoe amalan tanyoe uroe nyoe untuk tamong syurga, jangankan untuk taneuk tamong syurga, bée syurga nyan mantong ngon ibadat tanyoe hana sesuai. Cit seumayang, seumayang tanyoe uroe nyoe, seumayang tanyoe leuhô, asa, mugrib, isya, suboh, kadang nyan mantong nyang limong watée nyan hana teratur, ya. Meuseumayang hana teupat watée tanyoe. Walaupun seumayang sah, tapi le tanyoe teuma hana paih watée. Yue seumayang leuhô watée siteungoh sa, seumayang siteungoh lhée. Meunyoe ngon manusia ka jameun ka ipecat nyoe. Seumayang asa tanyoe poh 4, seumayang poh 6. Mugreb, alah mugreb kadang biôt teulat, nyang keu nyan na paih. Isya meunan cit dah. Peue lom nyang tinggai seumayang. Jadi ngon ibadat tanyoe nyoe, beumeutamong syeuruga. Jauh that-that. Hana mungkin. Tapi Allah punya cara. Nyan, ci neueu lôn peugah cara lé lôn saboh, ci neuseumike lé droeneuh nyang trok nyoe mandum, mandum neujeuet ci neuseumike, dan lôn pike nyoe beuneuteumong ci neueu. Neuteumong jawaban. Ha, nyoe contoh. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Tibang nyoe malam nyoe, Teungku, na péng jih 60 juta. Péng 60 juta. Keubeutulan di Banda Aceh, di tong meuseujid inan pui Pasai Aceh ikot. Ha, Pasai Aceh, na ureueng keuneuk peubloe toko. Toko nyan lhée boh tingkat. Di dalam méuh mandum imeukat méuh. Rupanya harga toko nyan ineuk peubloe cash 5 miliar. Aci neudeungoe ceurita lôn peugah nyoe, teumong lam ulée nyoe. Harga toko 5 miliar. Sedangkan aneuk miet muda nyang na di Tibang na péng 60 juta. Ijih meuheuet that-that, hawa that-that, keuneuk duek lam toko nyan nyang harga 5 miliar. Ék na cara droe? Na cara ci neumike dak? Ék na cara ubit teumong duek lam toko nyan péng 60 juta, yum toko 5 miliar. Ék na cara? Hana kan? Meunyoe neutuléh bak Google, ilakée meu'ah Google, hai teumike jih. Ah, tapi ci neueu lôn peugah cara apa? Untuk meunoe cara geupeugah lé Allah. Ijih cara jih meunyoe péng 60 juta, harga toko 5 miliar, bék tabloe toko. Peue cit? Tabloe ureueng lam toko. Na imeukat ureueng? Na imeukat ureueng? Hana. Meunyoe hana imeukat ureueng, tameukawen ngon aneuk ureueng po toko nyan. Cara tamita. Tarayu beupat, ta-inbox teungoh-teungoh malam. Ta-WA jih, tamita lumbôi, tatelepon, tarayu beugöt. Hai tem teungku, hai tem tamita péng, tajok bak teungku-teungku abu-abu meutujoh droe, tayue beuet gasien meudapan keu sapo. Hai patéh cit teungku, hai patéh tamita dukon meulapan droe. Pokok jih ta usaha, dan jih beutateumeung meukawen. Di saat ka jatuh cinta jih keu geutanyoe, tameukawen deungon jih. Watée ka tameukawen teungku, geulakée até jeulamé lé yah, 20 mayam. Na meuhai 20 mayam? Na meuhai? Ah, meunyoe keunan meuhai, padahai cit meuhai 20 mayam. Meunyoe inoe Tibang nyan, 20 mayam, peuet boh peurumoh teuma. Hai 5 mayam tu dah. Ya kan? Ha, rupanya 20 mayam. 20 mayam teungku cit kali yum méuh. Meusti tapeugah laju 2 juta anjir. Bèk tapeugah 1 juta 900 sekian yum méuh. 2 juta, 10 mayam, 20 juta. 20 mayam, 40 juta. Péng 60, leubeh péng 20 juta. 20 juta takhanduri kan ka sép, kan? Leubeh na teungku. Nya, 20 juta takhanduri. Meunan lé takhanduri, tanyoe ka jeuet keu meulingkai ureueng meukat méuh nyan. Taduek di lam toko nyan. Keupeue jak mita péng 5 miliar bangai. Itamong lam ulèe? Nah, meunyoe nyan hai tamong lam ulèe, nyan hana peugah kiban ulèe. Meunyoe meunan cit, cara beu sagai. Nyan bunoe ka hék neuteumike kiban cara péng 60 juta beuteumong duek lam toko. Ternyata yum toko 5 miliar, yum ngon 60 juta tateumeung-tamong lam toko nyan, tanyoe tateumeung duek lam toko nyan. Nyan, syeuruga meuhayum, ibadat tanyoe ni. Kiban cara, rupanya Allah geupeurayeuk pahala. Sembayang tanyoe teungku geupeurayeuk pahala deungon berjamaah 27, 27 derajat. Meunyoe limong boh watèe berjamaah, 27 kali 5, kali juga droe bandum. Bèk tu bak nyan lôn kali. Hari nyan cit pahala tanyoe umat Muhammad. Geupeugah, sembayang sunat 70 rakaat, neusembayang. Soe ilhap seumayang sunat 70 rakaat? Simalam-malam, seumayang tiep-tiep malam 70 rakaat. Ha, kan? Itanyoe bèk an tapeugah nyang seumayang sunat 70 rakaat, tarawèh 20 rakaat, nyang meunyoe teungku imum hana paih, teungku imum dah kèk tiek laneuen. Ya kan? Berarti imum meunoe keunoe. Allahu Akbar. Peulom Fatihah mayun. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyan dah teumong balah WA lé keudroe di likot. Itanyoe kan model imum. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, waladdallin, piôh tu. Waladdallin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kita dengar tu ureueng likot mesah-mesah. Bereh, bereh, bereh. Tu, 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 kita ANR tu. Tikungan hana duku iko. Bereh. Tu, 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 bereh kan. Pane awak ni, Allah Akbar, Allah Akbar, tapu lam teumongku. Ya kan? Ha. Meunyoe meunan teungku, cit 20 rakaat meukarat ka seumayang. Meunyoe meunan pahala seumayang 70 rakaat na, walau seumayang jih hana. Hana seumayang, tapi na pahala. Cit beuh, kiban cara teungku? Meunoe cara. Aci neulop kitab Siyarus Salikin. Kitab Siyarus Salikin nilak Jawa nyang tuba nyan kan. Ci neulop neu bak fadilah ilmu. Soe mantong nyang hadir kepada majlis taklim, pengajian. Na beuet lam gampông. Lam gampông nyoe peue malam na beuet. Malam Jumat, beudôh jak bak beuet. Soe seumeubeuet barang ka soe jeuet. Inoe peue Ustaz Jamal. Beudôh jak, jak bak beuet. Soe mantong nyang hadir dua keudroe. Meunyoe bahasa tanyoe teungeut lom. Meureumpok pahala dum 70 rakaat sembahyang su. Ha, ni. Padahai sembahyang hana, tapi pahala na. Jadi hadir kepada majlis taklim, duek-duek mantong inan. Meureumpok pahala 70 rakaat nyoe. Hana geupeugah umat Muhammad. Nyoe meunan ka mudah that nyoe. Nyan sai na malam Jumat jak aju meuseujid. Droe-droe ureueng inong jak aju. Oh, ma hék that. Teungku lôn jak laju. Hai teungku lôn hanjeuet kitab, bèk neubak kitab. Neubak buku, hanjeuet keuneuk kubak buku, hanjeuet kutuléh, bèk neubak buku. Man peucit neubak, neubak bantai. Cok bantai that lam keudè. Ya, assalamualaikum, teungku. Waalaikumsalam. Tugam jaroe teungku, cok. Geutanyoe teungku ho nyan, liak beuet teungku. Raya that kitab ho nyan, habéh. Meunoe teungku hék that, teungku nyoe leumoh that, teungku roh nyoe hana selera sagai, teungku cit ka meunoe hék that, teungku lôn woe teungku. Ka seupôt tanyoe barô lôn woe, teuma bak lôn pike keu beuet teungku. Nyang keuhom teungoh-teungoh lôn éh juk gèt bak sagoe duek. Duek bak sagoe 15 menit tadeungoe ju teungoh geuturah-turah teungku nyan ka teumuplah nyoe keudroe teungku. Jai tanyong lé ureueng, jak beuet ya, 70 rakaat seumayang sunat. Kok bereh. Nyang han tatem bui cit, cit beuet sagai deh. Oh, jak bak beuet. Aneuk miet muda beuna, jak beuet. Duek lam kawan ureueng tuha Yunan, duek-duek keng-keng keudroe inan. Ngat na pahala. Ya, meunan tanyoe udeb. Rupanya ngon pahala nyan. Aneh-aneh geupeugah umat Muhammad. Ibadat tanyoe keucil, ibadat tanyoe sepele. Malam nyoe tanyoe duek-duek inoe, ya, duek di abée malam nyoe, abée kuto di luwa duek tanyoe lam abée. Bak khem-khem, nyoe kan khem-khem nang sana. Jadi watée taeu malam nyoe lagée sebuah lelucon nang that. Tapi kan bermakna, singoh hana teujalok tanyoe ngon taduek malam nyoe menjadi nilai ibadah. Kadang ngon duek malam nyoe geupeulop tanyoe lam syurga sajan ngon Rasulullah. Nyan ibadat nyoe. Na tom nyang sampai bak sinetron, padahai cerita-cerita lam kitab. Sidroe ureueng geubi ie asèe, bak sinetron nyan juga na. Na asèe agrah saboh, teungku geukalon asèe agrah geujak seutôt ie. Watée geuteumeung ie ka hana tima. Watée geukalon tima hana, gayong pih hana, hana geuteupeue. Geusut sipatu. Geusut sipatu, geucrông ie ngon sipatu, geujak bi keu asèe. Ternyata gobnyan dudoe tamong syuruga. Gara-gara bi ie keu asèe tamong syuruga, apalagi tabi ie keu po asèe. Simple sekali. Dub tabi ie keu asèe, peulom keu po, ya kan? Ha, bisa tamong syuruga. Na ureueng gara-gara pinah duroe sineuk bak jalan raya, geupinah labang sineuk bèk teutôp honda gob, ngon wab nyan tamong syuruga. Padahai taeu ubeut that masalah, tapi dahsyat pahala. Itulah kelebihan umat Muhammad, umat umu paneuk pahala rayeuk. Ka, peue lom kelebihan umat Muhammad? Kelebihan umat Muhammad dudoe geupeugasien lé Allah. Jadi tanyoe gasien. Pakon gasien? Nabi tanyoe gasien. Padahai Nabi Muhammad meunyoe geumeudoa bak Tuhan, kon gasien Nabi Muhammad han geutueng kaya. Meunyoe geutueng kaya geumeudoa bak Allah, kok kaya Nabi Muhammad. Nabi Sulaiman kok kaya, sampai peugah lagu Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman raja nyang that kaya, hana laén dalam donya. Watée neujak meu'en keundraan gobnyan, angén siat troh dibawa. Nabi Sulaiman geuduek ateueh kursi, iba lé angén. Geutanyoe taduek ateueh kursi, itulak ngon angén. Sombong deh ureueng Nabi Sulaiman. Ya kan? Nabi Sulaiman ateueh kursi geuduek, iba lé angén, hana tinggai seumayang. Geutanyoe ateueh kursi taduek, itulak ngon angén, meudan lé tinggai seumayang. Ka? Cit neu teuk, Nabi Muhammad gasien. Nabi Sulaiman kaya, Nabi Ibrahim kaya, pernah geukurban unta, kibas,